Bonsoir tout le monde, bonsoir, j'espère que vous allez bien. On jaaraama fof mooɗon. Nala ton. Bon. Je vais faire une petite vidéo, vite fait, juste pour donner mon avis sur l'histoire du oustaz. Donc voilà, juste fii jonnugol avis an on. Mi wowlay pulaar parce que je vais parler un peu parce que l'histoire concerne que le peul. Donc je m'excuse pour les personnes qui ne comprennent pas le peul. Mais donc du coup, par rapport histoire ko feƴƴi kon, fii histoire oustaz on, mi heɗike vocal on. Mi heɗike vocal on. Oustaz e debbo on ko ɓe yewti kon. Donc, jonnugol point avis an on. Mi faala. Connectez-vous. Voilà. J'attends que vous soyez un petit peu nombreux. Parce que miɗo anndi humpaaɓe ɓen no ton. Donc, ko jonnugol point avis an on fii histoire oustaz John e debbo wirtuɗo ɓen. On faami? Tout d'abord, min, point avis an on, après avoir écouté l'audio, le message vocal. Min, ko mi tawi erreur, ko oustaz ko waɗi kon, ko parce que ko waajotooɗo fii diina on ka réseaux sociaux. Goɗɗo, sa waajoto, hollu bon exemple. Anndu, haray ɗa mari fanɓe. Hiɗa mari paykoy ƴettayɓe exemple e hoore maaɗa. Yimɓe buy ƴettay exemple e hoore ma. Yimɓe hooloto ma, yimɓe confiyoto kadi e hoore ma. Donc, si hawri hara goɗɗo no duwa utilisude Islam on, waajo goonga kan ko woni kon ka nder Islam, wota on tigi fenu. Yo on tigi wowlu goonga kan. Hay si wonaa Islam tun, à partir moment a ƴetti responsabilité, a inni a jooɗoto ka réseaux sociaux ɗo, waajoɗaa yimɓe, reste dans ton domaine. Wota waɗu hannde ɗun ɗo, janngo waɗa ɗun ɗo, maa ɗun faɗɗi janngo waɗa ɗun ɗo. Waɗa ɗun ɗo bimbi, waɗa ɗun ɗo kiikiiɗe. Moƴƴa. Ko duwaɗaa waɗde kon, waɗu ɗun ɗon, continue waɗa ɗun ɗon. Parce que yimɓe no ɓaawo ma, yimɓe no jokku ma, yimɓe no hooli ma. Reste dans ton domaine. Wota innu a waɗay piiji 100 en même temps. Moƴƴa. Donc, kala waajotooɗo, utilisoowo Islam, inna ko Islam on woni jonnude comme conseil, janna yimɓe ka suudu, ka juulirde, maa ɗun ka réseaux sociaux, yo on tigi waɗu ko woni goonga kan ka nder Islam. Wota innu a waɗay ɗun ɗo, janngo yaa waɗa ɗun ɗa. Wota innu an a aray waajoɗaa yimɓe, alors que an ɓaawo hiɗa anndi hiɗa waɗde ko boni. Moƴƴa. Sa wirti goɗɗo, Alla wirtete. Donc, sa jombindiri e goɗɗo, a wirtii mo, maa ɗun a janfike mo, Allaahu lan ɗon wirtete ɲande goo, o janfoto ma kadi. Faami ɗun ɗon. Ko ɗun mi innata souvent ka meɗen, le problème men on ko manque de communication. En aray wowlen ko yimɓe ɓen faalaa nande kon, naa ko ɓe faalaaka nande kon. Mais hay si wonaa goonga, on faami, naafi'iyaagal nga wowlen, parce que buy no yiɗi naafi'iyaagal nga, e buy yiɗaa goonga. Ko ɗum waɗi en alaa yehirde yeeso, ko ɗum sonji en. Ko ɗum waɗi buy no arde wowla, yaa ɓaawo waɗa ko waɗata kon, haa ñande Alla wirti ɓe. On faami? Ko ɗum woni problème on. Ustaas no anndi ko gorko jombuɗo, ko gorko jokkoowo diina, ko gorko jannoowo diina. Woni paykoy, woni mokobaaɓe. Himo anndi hooliiɓe no ton. Hooliiɓe bon, hono yimɓe hooliiɓe mo no ton. Mo mari ɓeynguure, ko baaba ɓeynguure. Mais ɓaawo ko o woni waɗde kon, mo waɗde piiji hulɓiniiɗi. En plus kadi, no mi naniri non audio on, si j'analyse bien, si mi tooñii mo, yo Alla yaafo lan. Après, mi artitoray ka debbo on. Si je comprends bien, ka golle o iwi, o rewi ka Aaraɓɓe ɓen, ɓe ñaami tew, ɓe ƴakki tew ton. O ari non ka debbo on. Debbo on tawi no habbii mo, kañum e téléphone makko no waɗi e mode enregistrement no habbii mo. On faami? O ari ka makko ɗo, o hiiri ɗon, mi anndaa so o hiiru maa ɗum so ñallu, mi anndaa ko leer on mbo feƴƴi. O confié debbo on, himo anndi debbo on ko jombaaɗo. Mo acci ɓeyngu makko ka suudu, ɗo yo iwu ka golle, o yaha direct ka suudu makko, o tawta ɓeyngu makko. Kanko ko yo immo, o yaha tawo ka Aaraɓɓe ɓen, ɓe ƴakka tew, ɓe hiira ton, ɓe waɗa piiji ɗin ton. O arta non ka debbo jombaaɗo on, o ara o wonda e on ɗon taw, o ara o wowlana mo ɗin piiji ɗon fof, o wowlana mo hay kanko e ɓeyngu makko no ɓe waalorta non, no ɓe waɗirta non piiji. Ça, c'est une grosse erreur. Ça, c'est une grosse erreur. Un, a wirtii ɓeyngu maaɗa. Allahu lan ɗon yiɗa. Parce que ɗin piiji ɗon ko o yewti ɗon, ko kanko e ɓeyngu makko duwanoo yewtude. Ɗin piiji ɗon, si confiance no hakkunde maɓɓe, si giggol no hakkunde maɓɓe. On faami ka? Si communication no hakkunde maɓɓe. Ɗin piiji ɗon, a duwaaka accude ɓeyngu maaɗa ka suudu. Mo jombuɗaa sunna e farilla. Mo yiɗuɗaa, yiɗuɗo ma, annduɗo ma ka ɓortiɗaa ɗon haa laaɓi. Yaa tawa debbo jombaaɗo, yewtaa mo ɗin piiji ɗon, accaa ɓeyngu maaɗa ka suudu. Ko ɗum, ɗon anndi si on analyse bien vidéo ji an ɗi, mi wowli suga ɗin piiji bus ton. Mi inni yimɓe ɓen yo ɓe accu. Ɗon, si on iwi golle, rewe taw ka suudu ɗo, yo yawde nokku goo. Mais o yaha ka Araɓɓe ɓe, o ƴakka tew, o yaha kadi ka debbo on, o yaha o wirta ɓeyngu makko, o wirta rewɓe goo kadi no ton. Juste parce que mo faalaa debbo on. Mo sikkude non so o yewti debbo on ɗin piiji ɗon fow, debbo no kasa, udditanay mo koyɗe makko ɗen. O waɗa ko faalaa kon. On faami? Donc mo sikkude o convaincay debbo on, haa debbo on jaɓana mo yo ɓe waalodo. Maa ɗum, ñande goo o aritoya, o waalodo e debbo on. Mo sikkude, en fait, o jonni debbo on piiji bus ko moodi makko waawataa mo jonnude. On faami? Donc, ɗon anndi, ko nin anndirten, worɓe bonnayɓe dewle kadi no ton. Sinon a accataa ɓeyngu maaɗa ka suudu. Yaha tawa debbo jombaaɗo ka suudu makko. Hiɗa anndi moodi makko alaa ton. Jooɗoɗaa conseilleɗaa, honno wowlanaa mo suga ɗin piiji. Ko honno debbo yiɗiri ɗum ɗo, ko honno debbo yiɗiri ɗum ɗo, ko honno debbo ñaamirantee, ko honno gorko ñaamirantee. Hiɗa anndi ɗin piiji ɗon fow, mais alaa waajaade ka réseaux sociaux ɗo. Parce que siɗa anndi, Allahu lanɗo no wowli fii o sexualité ka nder Islam, dans ce cas, waajo ka réseaux sociaux. Jonna astuce ji ɗin, couple ji ɗin, ko honno ɓe waalorta. Si awri yara, enen ɗe mari problème e hoore mum. Dans ce cas, il faut que jonnon conseil, parce que ko onon anndi ko windi kon ka nder kaamilu. Ko Islam on inni kon, hiɗon anndi. Parce que jaka hay sa waɗi piiji ko boni, no woodi piiji ton ko janngata, Allahu lan ɗon accana ma. Parce que mo inni, jaka hay sa itti wonkin, Allahu lan ɗon yaafanto ma. Ça veut dire on debbo ɗon mo waawi ittude wonkin moodi makko, Allahu lan ɗon yaafanoo mo ne. Ça veut dire suga ɓen yimɓe ɗon, ko kamɓe jannata ɓe rewɓe tiggiiɓe yo ɓe yaw ɓe itta wonkin. Ɓen nano, hay son itti wonkin, ça veut dire meɗen mari ton ko men jonnata on, ko men janninta on, e janngon ɗum ɗon, Allahu lan ɗon yaafanto. Donc, woɓɓe goo no gay, ɓe jannay, mais bonuɓe ɓuri ɓe alaa. Bonuɓe ɓuri ɓe alaa. On faami ka? Wattanen yiila. Min mi sikki annduɗo Islam on tigi, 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 tigi. Jannguɗo tigi, tigi, tigi. O jooɗotaako ka réseaux sociaux ɗo e jannugo. Haray mo jooɗi ka juulirde. On faami? Maa ɗum ka suudu. Parce que woɓɓe goo no ton, ko ɗum mi innata souvent yimɓe ɓe, ɓe mélange piiji ɗin tout et n'importe quoi. Yiɓe anndi ko ɓe jannay ɓe. Yiɓe anndi. Mais ɓe waɗde ɗum, ɓe ara ɓe janna yimɓe ɓen, ɓe yaha ɓe waɗa n'importe quoi. Ɓaawo. Maa ɗum ɓe yaha ɓe janna yimɓe ɓen, ɓe janna ɓe fenaande. Ɓe janna ɓe n'importe quoi. An ɗa waawi jannude goɗɗo inna mo. Donc, piiji goo no ton ɗa waawi waɗde, ɗa waawi yarde beere. Ɗum ɗon mi nanaali ka audio, ko min wowli. Ça veut dire ɗa waawi yarde beere, ɗa waawi ittude wonkin, piiji goo no ton ko janngata, Allahu lan ɗon accante hakke. Sa itti wonkin, Allah accantaama hakke. Je suis désolée, ko kanko jonnata wonkin, ko kanko ƴettitata wonkin. O accata. Donc, si hawri hara piiji goo no ton, jonne conseil, si ɗon anndi ko goonga, ko ɗum ɗo Islam on inni. Ko golle mon waajagol yimɓe ɓen ka réseaux sociaux. Waaje no woniri non. Goonga kan hara si woɓɓe goo vérifie, ɓe annday ko goonga wowluɗen, na penaaleeji wowluɗen. Woton habba yimɓe ɓen wirta on, jooɗo ɗo wowlon. Goonga kan. On faami? Donc, min erreur ko mi tawi ton kon, Oustaz ko honɗum o dekoni? En ko baaba ɓeynguure. En ko jannoowo yimɓe. Kadi mo mari yimɓe hooliiɓe mo, waɗuɓe mo confiance. Deuxième chose, o acci ɗum ɗon fof muɗum, o jokki debbo jombaaɗo. O ari ka on debbo jombaaɗo ɗon, o wowlani mo piiji goo no ton fii e on ɗon uddutu koyɗe makko ɗen. On faami? Dragugol mo. Ça veut dire o waɗi ɗum rewɓe busu ɓaawo. Hein? Ça veut dire o waɗi ɗum plusieurs fois. Donc yo anndu o wirti hoore makko, o wirti ɓeyngu makko, o wirti famille makko. Yo anndu. Mais personne n'est parfait dans la vie. Woten felu mo parce que kanko tigi o inni c'est point faible makko. Non, ko debbo labaaɗo dariiɗo yeeso makko. Avant tout, il reste un homme. Ko gorko. Donc, min ko mi innata, woten felu mo kadi haa ton. O commis erreur, ko duwanoo ka waɗde. On faami? Min, hannde ko wonɗen janɗinde o histoire ɗo, ko parce que ko oustasjo. Si wonaano oustasjo, min mi wowlataano hay fii ɗum. Si wonaano oustasjo, mi naatataano nder ton. Koko woni kon, imo anndaa. Koko woni kon, yimɓe ɓen no hoolii mo. Koko woni kon, ko baaba ɓeynguure. Koko woni kon, o yehi, o wowli e suga ɗin piiji ɗon, o yewtidi e debbo jombaaɗo. Ça veut dire, o faala bonnude dewgal debbo on, kaa ko honɗum? En plus kadi ko naɓoowo yimɓe Makka. Kanko tigiri o wowli. Yimɓe ɓen hooliiɓe mo ɓen, wonɓe mo ndaarde ɓen, kamɓe ɓe sikkude o yehi juste fii hajjugol. Jaka mo anndi ko fii toragol Alla, goɗɗum fii jawdi, maa ɗum goɗɗum goo, o yehirani Makka. Naa fii honno tuubugol. On faami? Donc ɗon o dekoni. O wirti hoore makko. No gasa hara ko ko woni waɗde kon piiji ɗin fof muɗum ɓaawo, en sachant que mo waɗde, mo utilise de islam o wowla piiji bus ka réseaux sociaux ɗo. No gasa hara ko ɗum Allahu lan ɗon janfani mo. Maa ɗum hara o janfike ɓeyngu makko, ko ɗum Allahu lan ɗon janfi mo ɗo. Parce que kala ko waɗɗen hettay. Kala ko waɗɗen hettay nder ndi leydi. On faami? Donc, erreur makko on ko ko woni kon oustas. So wonaano oustas, min mi felataano, mi wowlataano fii makko. C'est tout, tout simplement. Goɗɗo sa wonay goɗɗo neɗɗo, wonu goɗɗo neɗɗo. E wattan yiila, si ka anndaaɗo, wattane yiila kadi. Ko wowloton kon, wattane yiila. Enemiiɓe mon ɓen, ɓe woɗɗitaaki on, hiɓe jooɗii binde on. Na jalanɗo on wo woni giɗo mooɗon. Ndaare debbo no woni mo jalirande non, no woni mo. Est-ce que o sikkayno o debbo janfotono mo? Est-ce que o sikkayno o debbo enregistray mo? O debbo no darii habbii mo ka ka o naatata ɗon. O udditi baafal ngal ka o naatata ɗon. Ko ɗon debbo on appuie bouton fii enregistrgol mo. On faami? Donc, debbo on, mi wowla fii debbo on. En tant que femme, en tant qu'une mère, en tant qu'une épouse, madame, ce que tu as fait, moi, en tant qu'une femme responsable, j'aurais jamais fait ça de ma vie. Min, en tant que debbo, ko waɗɗaa ɗon kon, hay si lan añi goɗɗo, Hay si ko pire ennemi am, mi waɗataa ko waɗɗaa on gorko ɗon ko. A faami? Mi waɗataa few. Mi janfotaako mo. Hay so waɗii lan goɗɗum ko boni, hara neeɓi ko waɗi lan ko boni, hara miɗo faalaa mo ittaade mone. Miɗo faalaa mo janfaade, mi hersina mo. Parce que ñande goo waɗiino lan ko boni. Mi waɗataa ko waɗɗaa ɗon ko few. Parce que fii honɗum? Avant tout ko mi neɗɗo. Ko mi neene ɓeynguure, ko mi debbo jombaaɗo. J'ai des responsabilités dans ma vie. On gorko ɗon kadi ko baaba ɓeynguure. Ok. Mo yiɗi rewɓe. Ko o wowli ko point faible makko on. Mais ko, ça veut dire, c'est un homme. Parce que ko waɗi ɗon kon, hulɓinaaki ɓuri woɓɓe waɗayɓe piiji goo no ton. No woodi ustaas ɓe violayɓe boobooyi, bonna adunaaji maɓɓe. No woodi ustaas ɓe jombayɓe jiwoy keccoy, mariage forcé, mariage précoce, bonna adunaaji maɓɓe. On faami? No woodi woɓɓe ton, ɓe warayɓe yimɓe, itta wonkinji, viola boobooyi. O ustaas ɗo, naa ɗum o waɗi. O wowlu aduna makko on. Ok, o wowli mo yiɗi rewɓe. Mais rien de méchant, o violaali ma, o forsaali ma yon waalodo, hay e fus o waɗaali. O wowli innde sexe, ɗum ɗon hersinaaki. Ko wowli ɗon kon, buy wowlay ɗum ka suudu mum, yalti ka yaasi, yaltaali ka yaasi. Couple ji bus wowlay, amiiɓe bus wowlay suga ɗin piiji. On faami? Bus wowlay suga ɗin piiji ɗon. Ko woni tun, kanko o yaltini, o hoolike goɗɗo mo duwanooka hoolaade. An a wirti goɗɗo mo a duwanooka wirtude. Mi wowlana ma goɗɗum, naa kanko wirtuɗaa. Ko hoore maaɗa wirtuɗaa. A duwanooka waɗde ɗum. Hay si mo waɗuno ma ko boni depuis neeɓi, a duwanooka waɗde ɗum. Hiɗa duwanoo réglude problème on hakkunde mooɗon. Mais ƴetta téléphone ma on, enregistra mo ka o naatata ɗon ka suudu. A yii piiji ɗo wowlan ma ɗin. Ko aduna makko, ko hombo woni mara aduna, ko hombo woni mara erreur? Descends. Descends, je parle. Ko hombo woni mara erreur ka aduna mum, ko hombo woni waɗata erreur? Personne n'est parfait dans la vie. Hay ustaas ɓe ɓen, ɓe mari erreur. Parce qu'on reste des êtres humains avant tout. On reste des êtres humains avant tout. On a tous des points sensibles. On commet tous des erreurs. Personne n'est parfait dans la vie. Tout simplement. Donc, ko waɗɗaa ɗon kon, naa kanko wirtuɗaa. Ko an a wirtu hoore maaɗa, e a wirtu famille maa on. No hersinani ma. Ko waɗu ma wo ko waɗu ma, o mérita ya wirtu aduna makko on ka réseaux sociaux. O mérita few. Few non hakkunde e Allah. Parce que gorko mo waawi wartaade sabu ɗum ɗon. Mo waawi portude plainte e hoore maaɗa sabu ɗum ɗon. Ko janfa holluɗaa mo, janfa moƴƴa. Sa waɗanii goɗɗo janfa, no gasa kanko o janfike goɗɗo. Hannde, Allahu Lanɗo wirtii mo. An kadi a wirtii mo, Allahu Lanɗo wirtete janngo. Kala janfiiɗo goɗɗo, Allahu Lanɗo wirtay mo. On faami? Donc, waɗɗaa ɗon kon, a duwanooka waɗde. Comme que worɓe ɓen kadi, so yii rewɓe labaaɓe, no woodi rewɓe labaaɓe ton, labaaɓe rawnuɓe, dariiɓe, labaaɓe, mais hay fus alaa ka hoore maɓɓe, fow no ka boɓi. Tout est sur le cul, rien dans la tête. On faami? Ko ŋari kin tun ɓe jogi, hay fus alaa ka hoore. Wattanen yiila. Le physique, c'est rien. Le physique, c'est rien. Woto jokkir goɗɗo parce que mo labaa. Kaanuɓe no ton, marɓe hakkille moolanaaɓe, marɓe ɓerndeeji labaaɗi, laaɓuɗi no ton. On faami ka? Donc, accee jokkugol goɗɗo sabu physique. Accee jokkugol goɗɗo. Accee cerveau mon on guide on. Cerveau mon on conseiller on. Woto jaɓu tuuba mon ngon conseiller on, guide on ka aduna mooɗon. Sinon tuuba mon ngan bonnanay on piiji bus. Woto jaɓu suga ɗin piiji. On faami? Ton jaɓu suga ɗin piiji. Donc, ma sœur, ko waɗɗaa ɗon kon, Allahu Lanɗo wirtete ñande goo. Min mi tawtaama e suga ɗin piiji ɗon. A duwanooka waɗde ɗum. A commis erreur. On ɗiɗo non, vous êtes fautifs. On faami ka? Debbo no mari tort, gorko no mari tort. Mais mari tort. Maintenant, min ko mi innata jamaa on, fii Alla e Nelaaɗo, Woten felu ustaas kadi haa ton. Parce que o viola paykun. Wonaa mariage forcé, mariage précoce o waɗi ɗon, no woodi waɗayɓe piiji hulɓiniiɗi ɓuri mo. Relationji ko heɓunoo kon aranun, ko kanko e mokobaaɓe heɓidi ɗi relationji ɗon. Naa kanko e paykoy. On faami? C'est vrai ko jannoowo, o mélange piiji ɗi duwaaka mélangeade. On faami? Ko ɗum ɗon woni erreur makko. Mais jooni non ko mi innata mo, so continue e waɗugo vidéoji ka réseaux sociaux, haray mo waawi continde o sensibilise à côté sexualité. Mo waawi. Ɗum ɗon, y a pas de problème. Yimɓe ɓen ɓe heɗoto. Parce que je pense qu'il y a besoin de communiquer sur ce sujet-là aussi. Si mo andi ɗum ɗon no ka nder Islam, honno gorko e debbo no waalodorto, wona no wowliri ɗon nin ka audio. On faami? Si mo andi ɗin piiji ɗon, mo waawi jannude jama on kadi, yimɓe ɓen kadi no waawi heɗaade, hara ɓe acca yennugo. Parce que no gasa so waɗaali vidéo wowla ɗin piiji ɗon, ko sabu yennooje ɗen, sabu jugementji ɗin, parce que enen haala no metti hakkunde meɗen. C'est difficile hakkunde meɗen. Tout est tabou ka meɗen. En suusataa wowlude hay fus. Ko ɗum naɓata yimɓe ɓen privé ɓe yaha ɓe wowla piiji ɗin ton. On faami? Ɓe yaha ɓe confiyo ka goɗɗo. Ko honɗum kadi waɗata haa gorko acca ɓeyngu muɗum, yaha tawa debbo maa ɗum tawa goɗɗo ko? Parce que naa hakkunde maɓɓe worɓe ɓen ɓe yewtata suga ɗin piiji. Des fois, ils ont besoin de s'exprimer. Ko honɗum waɗata ɗum des fois? Ko wona ɗi mariageji forcé, mariage précoce, jomba goɗɗo mo a yiɗaa, jomba goɗɗo mo yiɗaama. Hara piiji goo no ton waawataa waɗude ensemble. Hara ka ɓernde maaɗa ɗa miijii fii goɗɗo. Ka ɓernde maaɗa ɗa faalaa yewtudude e debbo goo suga ɗin piiji ɗon, partage on suga ɗin piiji ɗon. Hara an e ɓeyngu maaɗa on waawataa, parce que si ko cousine maaɗa, piiji goo no ton, woɓɓe hersay hay si ko rewɓe maɓɓe ɓen. Parce que ko siɗɗo maɓɓe avant tout, ɓe yi'ay côté cousineyaagal nga, ɓe yi'ay côté cousinyaagal nga. Ɓe yi'ay côté familial on. Haray ɓe huli wota ɓe haɓu, debbo on sikka ko suga ɗin piiji ɗon maa ɗum goɗɗum goo. Donc ɓe yaha ɓe confiyo e goɗɗo goo. Ɓe confiyo e goɗɗo goo. En plus debbo on ko mo gorko on andi ila neeɓi. Hiɓe andindiri ila neeɓi, neeɓi hara ɓe yiidaali. Mais no mi sikki de, neeɓi hara ɓe yiidaali, mais hiɓe andindiri ila neeɓi. Gorko on, il avait besoin de parler. Il avait besoin de s'exprimer. Il a besoin de se montrer vraiment qu'il est un homme. Ko gorko. Donc o holli ko gorko. Mo sikkude non a wowlan suga ɗin piiji ɗon, ko soit o heɓay valeur e yeeso debbo on, maa ɗum debbo no gasa accepta yo ɓe waalodo. Mi anndaa ko honɗo o wowlirani suga ɗin piiji ɗon, ou c'est juste besoin de parler. Est-ce que hari mo besoin juste yewtudugo e debbo on? Parce que naa kiikalaare. Ko suka avant tout, ko paykun. On faami? Ko paykun. Min mi innata ko kiikalaare. Few non. Donc, je pense qu'il avait besoin de parler de ça avec quelqu'un. No gasa hara ko piiji ɗi o waawata no yewtudude kanko e ɓeyngu makko. Jooni non ko ɗo non anndeten, c'est important communication entre dewle ɗen. Gorko e debbo, ɓe duwa yewtude, ɓe faamondira piiji goo no ton. Woton wona suga ɗi piiji ɗo yewtiri ɗo ni ka vocal. No woodi woɓɓe ton si ɓe yewti ɗum hakkunde maɓɓe ka nder couple, ɓe hara ɓe hersi. He'e, ko feƴƴin ɗon kon aranun, adon jombude. Ɗon waawi yewtude ɗum rewɓe mon ɓen. Ɓe nanay, ɓe faama. Hay so on waalodike e debbo goo, adon jombude ɓeyngu mooɗon. Ɗon waawi ɓe yewtudude. Où y a le problème? Où y a le problème? Min ɗo mi jombindirde e moodi an. Hari mo annduno rewɓe goo. Min mi yewta, y a pas de problème, mi heɗoto mo. Ko feƴƴini kon aranun tout ça, ko mi feƴƴini kon aranun, ado men wondude tout ça, min yewtay. Où y a le problème? Parce que ko neeɓinta dewgal ko communication. Si communication alaa e nder dewgal, hay e fus on waawataa wondirde. Donc, wattanen yiila. Wattanen yiila. On faami? Coupleji ɗin, ɓe duwa faamondirde, ɗo e ɓe jombindirde, hara ɓe yewta e piiji ɗin fow. Secret wonata hakkunde maɓɓe. Suga ɗi piiji ɓe waawi partagude, ko wowli kon côté sexualité, ko wowli kon. He, min fus ko choquila nder ton alaa. Fus, parce que no yewtiri non, ka nder danɗe, souvent ko ni waɗirte. Debbo ñaamana gorko on, gorko ñaamana debbo on. On faami ka? Mi yewtata on piiji ɗin fow. Mais min fus ko choquila nder ton alaa. O wowli fii positionji. Ko honno de gorko on waɗiranta debbo on. On faami ka? Ko honno debbo on kadi waɗiranta gorko on? Ko honto woni point faible debbo on? Ko honno anndirte point faible debbo on kadi? Suka ɗin piiji yewtataa ka meɗen. Ko ɗum waɗi hannde hiɗen ŋalɗi. Parce que hiɗen nande suka ɗin piiji. Yee, ɗum no hulɓini. Oui, no hulɓini. Parce que ko e nder hunduko ustaasjo yalti. E hiɗen anndiri ustaasɓe ɓen, ɓe wowlataa suka ɗin piiji. Mais est-ce que ɓe waɗataa ɗin piiji? Na parce que ɓe wowlataa ɗin piiji, veut dire que ɓe waɗataa ɗin piiji ɗon. On faami ka? Parce que si yimɓe ɓen no jombude, si yimɓe ɓen no kelaade, si gorko e debbo no wondi, ko fii honɗum? Parce que ko weli weli kon no nder ton, na fii ko metti kon ka. Si hawri ar ko fii ko metti kon, ɓe jombindirta, est-ce que goɗɗo no jomba ñamako ko muusi kon? Non. Est-ce que goɗɗo no jomba ko metti? Non. Ko ko weli kon tun. Ko parce que y a le bonheur là-dedans. Donc, piiji goo no ton, hiɗen doit yaltude ka silence, yewten. Wota ɗum wonu trop choqué. Ko ɗo hannde ko ŋalɗuɗen kon, ko woni kon ustaas yewti ɗin piiji ɗon. Ok, il a commis une erreur parce que na ɗum ɗon o woni ekkintinde yimɓe ɓen ka réseaux sociaux, na ɗum o woni jannude. O wowli fii yimɓe goo kadi no ton. Mais mi sikki ɗin haalaaji ɗon ko fii no debbo on yiɗira mo. Ko fii no heɓira valeur yeeso debbo on. O ƴawni hoore makko, ko ɗum waɗi quoi. Parce que kanko tigi o inni ko point faible makko on, so yii debbo dariiɗo wona on jiwo no darori ɗon nin. Hein? Donc ko ɗum waɗi. Personne n'est parfait dans la vie. Woten waɗu haa aduna gorko on bona. On faami? Ko debbo on duwano kadi heɓude hakkil. Miɗo anndi gorko on o commis erreur, debbo on kadi o commis erreur. Ɓe ɗiɗo non ɓe duwano heɓude hakkil, surtout debbo on. O duwano ko mo enregistrede. Si mo marno goɗɗum ko reproche o gorko on, o wowlana mo carrément. He, min si gorko jombuɗo jokkii lam, mi wowlanay mo goonga kan. Min naɗa jombi ka. Min naɗa jombi ka. Donc ko fii honɗum déjà mi annday ko fii honɗum yewtanɗaa lan ɗin piiji ɗon. Pourquoi tu m'as parlé de tout ça? Est-ce que tu avais besoin de parler? Comment ça se passe entre toi et ta femme? Ko honno an e debbo ma wonɗon feƴƴinde? Ko est-ce que an e ɓeyngu maaɗa ɗon yewta suga ɗi piiji? So inni lan non men yewtata, min nawa essaye yewton. Essaye faamon no yewtiron suga ɗi piiji. Parce que peut-être c'est un besoin de parler. Tout simplement. Mi sikki c'est un besoin de parler. Min tant que o viola jiwun, tant que na mariage forcé, tant que na violence conjugale. On faami? Tant que wona mariage précoce. He, ɗin piiji ɗon ko feƴƴini kanko e ex maɓɓe. Kanko e ex makko, ex ji mi annda jelo quoi. Ko feƴƴini e muɗum. Relation ji ko heɓi kanko e rewɓe. Ɗum ɗo fof muɗum min choquata lan. Ko wowli innde sexualité debbo e gorko no waalodorto ton. Min ɗum ɗo fof muɗum choquata lan. Min mi tawaali vraiment ko wowli ɗon kon ko boni no nder ton. Ko ɓay tun ko woni ko ustaajo ka meɗen duwa ka haalde suga ɗin piiji. Ndaare oya ustaajo ko fuɗɗino wowlde innde biberon. Ah? Gorko no duwa muyinde biberon, maa ɗum debbo no duwa muyinde biberon, mi yejjiti honɗum. Mais na fof dari no yenni mo. Donc, souvent suga ɗi piiji ɗo, c'est un tabou ka meɗen, yimɓe ɓen ɓe suusata wowlude suga ɗi piiji. Ko ɗo non wonɗen commude erreur, parce que ko si ɗum ɗon, ko si seytaani naati hakkunde meɗen, yalten non wowlen ka réseaux sociaux. Yalten non wowlen ka réseaux sociaux. Ko ɗum woni problème men on. Ndaare hannde, ustaasɓe ɓen ko ɓe woni waɗde kon, ndaare tiggi ɓen hannde ko ɓe woni waɗde kon. Donc ko ɗo ustaasɓe ɓen ɓe duwa wattande yiila. Parce que ko ustaasɓe ɓe woni jannude tiggi ɓen ka. Au final, je garde ma perruque. Au final, je suis bien comme ça. Parce que si mi tiggike ɗo, mi annda ko no min kadi mi waɗata janngo. Hein? Parce que déjà ɗo mi tiggaaki, miɗo waɗde piiji des fois ton. Ɗi mo, mi sikka no moƴƴi, mais bon, si ɗo yennude la, mi sikki ara no gasa ara moƴƴa ka. A si mi tiggike ɗo, mi annda ko no mi waɗata, hein? Donc mi alaa tiggaade, je garde ma perruque, nani? Donc voilà. Non, mais tiggawoy an ko e koya na gootum nde, moi c'est tiggawoy amour. Ah oui, c'est tiggawoy amour. Kala jiwo ɓorniiɗo ɗum ɗon, moodi makko yiɗay mo haa feeta. Donc voilà, min ɓe partage ay ɗin piiji ɗon fof muɗum. Donc voilà, on faami ka secret alaa nder ton. Donc voilà. Mais ça prouve encore une fois, il y a manque de communication chez nous. Il y a manque de communication ka nder dewle. Ça veut dire vraiment ɗi piiji ɗo, a wattane yiila. Sa jombi debbo, hiɗon doit partagude ɗi piiji ɗo fof. Parce que an e, he, kono min no nde ñande ka vidéo am. Min ni gorko so heɓata ko faala kon ka suudu, o yahay o ɗaɓɓa ɗum ka yaasi. Few non, ko ɗun ɗoo non mi faalanoo on wowlande ka vidéo an. Mi anndaa heɗinooɓe ɓen si ɓe faami, mi anndaa ɓen ndaaruɓe on vidéo ɗon si ɓe ndaarde oo ɗoo. On faami? Mi innuno e nder dewgal, gorko so heɓataa ko faalaa kon ka suudu, o yaltay o ɗaɓɓa ɗun ka yaasi. Debbo kadi so heɓataa ko faalaa kon ka suudu, o yaltay o ɗaɓɓa ko weli weli kon ka yaasi. C'est ce qui s'est passé. C'est ce qui s'est passé. No ka saare mo heɓude ko weli kon ka suudu, mais goɗɗun hari no manki. Goɗɗun hari no manki seeɗa. Ce n'est pas une raison d'aller voir dehors. Ce n'est pas une raison trompugol ɓeyngu muɗum, maa ɗum yaa jokka debbo jombaaɗo bonnana gorko goo dewgal makko ngal. Parce que ɗo, c'est un peu ça. Mais le problème, c'est ça. C'est ça. Parce que ndaare, mo yehi ka debbo jombaaɗo, hein? Mo yewtudude on debbo jombaaɗo ɗon, sabu ɗum ɗon no waawi bonnude mo dewgal ngal. Mais goɗɗo goo kan no waawi arde yewta ɓeyngu makko ɗon, bonnana mo dewgal ngal. Donc, jombuɓe ɓen tigi woni bonnude dewle ɓeya ɓen. Hein? Ko honno suka ɗiɗo waɗirte? Wona ustaas ɓe ɓe no ɓe woni wowlirde ɗo ni, no ɓe woni jannirde ɗo ni. Ɓe janna rewɓe hannde na tiggi ɓe woni warde moodiraaɓe mum. E ko hombo woni jannude ɓen tiggiiɓe ɗon? En plus ɓe innude, hay sa wari goɗɗo, no woodi ton ko jannga Allahu lanɗo yaafano ma. E mi awa ɗum ɗon, he si ko janngugol ngol suka ɗin piiji ɗon, min mi faalaaka janngude few. Mi faalaaka. Parce que min, yo Allah dandu en ittugol wonki. Yo Allah dandu en fof meɗen ittugol wonki. Yo Allah dandu en seytaani naata hakkunde meɗen. Mais ustaas ɓe ɓe yo ɓe hollu exemple. Yo ɓe accu, si ɓe waddi suka ɗi piiji. Mi nani kadi ustaas jo, mi anndaa si ko Lagine wono violi jiwun. Son janna, janne no moƴƴiri non. Parce que son jannaali no moƴƴiri non, on fijiri deftere nden. Son fijiri Islam on, son fijiri deftere nden, on wowli piiji, on waɗi piiji ɗi Allahu lanɗo muuyaali. Et pourtant ɗon hollude exemple woɓɓe goo, Allahu lanɗo wirtay on. Allahu lanɗo wirtay on. Donc wattane yiila, ko soit janno yimɓe men fii diina kan no ɓe juulirta non, soit janno ɓe pour la sexualité quoi. Suɓoɗon ko ɓurani on wo. Soit fii sexe on, soit fii no ɓe juulirta non. Mais suɓee, woto inno on waɗay ɗum ɗo, yawon waɗon ko boni kon. Inno on après, on tigi no waawi janngude goɗɗum goo, Allah yaafoo mo. Allah yaafotaako ɗum ɗon few. La preuve, sino o wirtataa non. Sino Allah lanɗo wirtataa non. Donc voilà, il faut ɗe mari erreur e nder piiji bus. Personne n'est parfait dans la vie. Hein? Oui, alors s'il y a des Corans qui expliquent le sexe, qui nous donnent ça. Parce que je pense qu'on en a besoin. Hein? Sino gooto yaataano yi'a debbo oya fii expliquangol mo ko honno waalorde ka danki. Fow no anndi. Fow no anndi. No gasa woɓɓe ɓe annda. No gasa woɓɓe no annda. Mais, dans ce cas, yo ɓe sifano en, yo ɓe jannu en ɗum ɗon. Yo ɓe uddutu école sexe ka nder réseaux sociaux ɗo, ɓe janna en ɗum ɗon. Ɓe wolana en gonga kan, wota ɓe aamu. Wota ɓe innu kamɓe ɓe jannay ko yimɓe ɓen faala nande kon tun. Wota ɓe janno. Y a des gens qui veulent entendre ça aussi. No woodi faalaaɓe ekkitaade sexualité on kadi ɓe annda ko honno marsirta ka dewle. Ça évite d'aller chercher les femmes des autres. Hein? Évitay ɓe yo ɓe yaha rewɓe ɓeya ɓen. Hein? Woto on innu ko rewɓe ɓeya ɓen tun jannete ka cuuɗi maɓɓe, comme si ɓe inni on ça va pas ka dewle maɓɓe. Woto on innu ɗum. Janne fow en même temps. Parce que normalement, si on tigi no anndi ko honno gerdete non fof muɗum, no waɗde ka suudu, a besoin yaltugol ka yaasi ya waɗa ɗin piiji ɗon ka. Ma ɗum yana debbo goɗɗo sifanoɗaa mo suga ɗin piiji ɗon. Ko ɗum kadi bonnata dewgal. Ko ɗum bonnata dewgal. Meɗen anndi menen rewɓe meɗen mari responsabilité ji. Meɗen mari erreur ji. Mais onon worɓe ɓen kadi ɗon mari erreur ji. Chacun de nous doit assumer nos responsabilités. Il faut meɗen, en doit assumer des erreurs ji men ɗin. Parce que piiji ɗin doit, in suusata wolde ɗo e ɓe daraade, ɓe yenno, ɓe waɗa suga ɗin piiji ɗon. Personne n'est parfait. Min ɗin piiji miɗo anndi en. Ko woni tun piiji goo no ton mi alaa naatude mi wowla. Mais miɗo anndi so on yii miɗo wowlude no mi woni wowlirde ɗo ni, ko parce que miɗo anndi min na haala mon ka mi ndaarata, ko ko woni kon ka ɓaawo haala. On faami ka? Ko ko woni kon nder ton, ko tun, ko ɗum ɗon mi ndaarata. Min mi observa yimɓe ɓen, mi ndaara, mi heɗo ko ɓe wowlata kon, mi analysa. Parce que miɗo anndi aduna on, miɗo anndi. Si gorko inni faalaaka debbo, wona o debbo ɗo parce que o no sefi, ma ɗum o no kaani, ma ɗum anndu ko on ɗon o faala. Souvent, menen rewɓe meɗen mari erreur ji, mais onon worɓe ɓen kadi ɗon mari erreur ji bus. Parce que hannde ko woni feƴƴude ɗo kon, ça va pas. Iɗen wolde rewɓe ko woni warde moodiraaɓe mum. Mais ɓe rewɓe wonɓe warde moodiraaɓe mum, na tiggiiɓe? Na tiggiiɓe? Ko hombo woni jannude ɓen tiggiiɓe ɗon? Ustaasɓe ɓen fof na gootum. Ɓe fof maɓɓe ɓe bona. Ɓe fof maɓɓe ɓe alaa waɗde crime. Ɓe fof maɓɓe alaa waɗde erreur ji gono ton. Mais hiɗon anndi ko windi kon tigi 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 ka kaamilu. Mais hiɗon wowlude ko faala ɗon ɓeya yo ɓe nanu kon. Mais on alaa wowlude ko goonga kan ko woni kon nder ton tigi tigi tigi. Parce que ɓen tiggiiɓe ɗon, ko hombo woni ɓe jannude? Ah, na Aïssa Baldé, hein? Ɓorniiɗo perruque en plus. Na kanko de woni ɓe jannude. Parce que moi, je défends les droits des femmes. Donc, si on ari on janniiɓe suga ɗin piiji ɗon, ɓen nay ko fota min. Non, ɓe, si ɓe yehi ɓe wari moodiraaɓe maɓɓe ɓen, ɓen de ko fota, parce que ko min woni ɓe révoltude. Ko min woni ɓe inde ɗum ɗo. Jaka jannayɓe ɓe ɓen yiɓe ɓaawo ton. Donc, wattane yiila. Conseil ko wonɗon jonnude kon, parce que gooto fijirta deftere. Gooto fijirta Islam on. Annduɓe ɓen tigi, tigi, tigi Islam on, ɓe fijirta. Donc, ko ɗum waɗi min mi memata Islam. Min mi yiɗa yewtugo Islam politique ka page an ɗo. Voilà. Min ko fii ko feƴƴata kon hakkunde meɗen. Parce que miɗo anndi piiji goo no ton ko wowleten, i mélangeay coutume on, tradition et la religion. Ƴetten fof muɗum ukken ka Islam. Innen non ko Islam on wowli. Ko Islam on waɗi. Jooni hay si goɗɗo wari goɗɗo ko Islam on, y a pas de problème. Allah o lan ɗon pardonte. He, ko honɗum woni ɗum? Ah? Ko honto windi sa wari goɗɗo, Allah o lan ɗon accante hakke? No gasa hara no windi, ok. Mais hay si no windi, on doit ka wowlude ɗum, parce que ça donne le courage aux gens de le faire. So inni sa itti wonkin Allah o lanɗo no woodi ton ko jangata Allah o lanɗo o yaafano ma. Ça veut dire bus warete hande. Wonkinji bus ittete. Ah? Ko ɗum waɗata yimɓe ɓen ɓe warindira. Na mere Belgique ɗo problème ji ɗin no ɗuuɗi ton. Na mere problème ji ɗin no ɗuuɗi ton. Parce que jannay ɓen kadi no ɗuuɗi ton. Ah? Na mere dewle bus no boni ton. Na mere. Parce que jannay ɓen kadi no ɗuuɗi ton. Mi anndaa si ko jannayɓe goonga maa ɗum si ko fenaande. Mais wattanen yiila, wowlen goonga kan. Wowlen goonga kan, accen ɗi piiji bonuɗi ko senndata en. Accen wirtindirgol. Accee heɗintingol yimɓe ɓen, waɗon audioji, ƴetton ɗum ukkon ka réseaux sociaux. Moƴƴa, iɗen tunninde leñol men ngol. Tunninen innde men nde en tant que pullo. Soosooɓe, maninkaɓe, ɓeya, ɓe fof maɓɓe heɓa ko ɓe jala en. Jooɗoɗen non, innen non, iɗen faalaa laamaade ka meɗen. Ko honno laamortoɗen kañum e ngo jikku meɗen? Ça va pas. Hein? Ça va pas. Fow na gootum. Wota ɓe sikku kadi ɓay ɓen ɗon ɓe waɗi ɗum. Fow ko gootum. Fulɓe ɓen fow na gootum. Fow bona, fow waɗata piiji suga ɗin piiji ɗon. Wota ɓe mélange kadi piiji ɗin fow muɗum. Yo ɓe accu. Il faut arrêter. Parce que tout le monde commet des erreurs. Tout le monde commet des erreurs. Personne n'est parfait dans la vie. Mais ko woni feƴƴude kon hakkunde meɗen, mi alaa yi'ude ɗum nokku goo. Billahi. Ko woni feƴƴude kon hakkunde meɗen, ça prouve encore une fois en yiɗindira. Ça prouve encore une fois en jonnindira juuɗe. Ça prouve encore une fois amour alaa hakkunde meɗen. Ça prouve encore une fois confiance, giggol alaa hakkunde meɗen. An kotiraawo maaɗa, siɗɗo maaɗa, goɗɗo mo annduɗaa depuis duuɓi, kono no waawataa mo piéjude, waɗa suga ɗin piiji ɗo, ƴetta ɗum, wirtaa mo. Bonna aduna makko on, alors que mo golludude e yimɓe. Alors que mo mari ɓeynguure, mo mari famille. Kono no waawataa waɗande suga ɗin piiji? Han? No gasa hara o waawataa portude plainte. Fii honɗum kadi? Parce que o wowlii ton innde mbuuɗi. 100 000 ko halfini goɗɗo. Ko waɗi ɗum ɗo? Ɗum ɗo non si déclaraaka Europe ɗo, on anndi o heɓay problème kadi. Donc ɗum ɗo haray no duwa wonde hakkunde meɗen. No duwa wonde hakkunde meɗen. Min ko mi innata tun, haray o siɗɗo meɗen, ustaajo wonɗo Belgique, so yi'ii vidéo an on, kala annduɗo mo, kala mo gollidata e makko, kala gollidoowo e makko, haray min ko mi torii ɓe, mi yaafii fii Alla e Nelaaɗo, wota ɓe raɗo mo, wota ɓe haɓu mo, wota ɓe rejettu mo. Min ko mi innata ɓe fii Alla e Nelaaɗo, o viola paykun, o itta wonkin, o waalodaaki e debbo on, o waɗa mariage forcé, o waɗa mariage précoce. Min ko mi haray ko mi inni ɓe tun, o wowlu fii aduna makko on, ko feƴƴini kon hakkunde makko e rewɓe ɓen. On faami? Haray ko mi innata jamaa on, wota ɓe rejettu mo, wota ɓe juge mo, wota ɓe bonnu mo innde. E ko mi yaafotoo kadi, ko mi torotoo ɓeyngu makko, fii Alla e Nelaaɗo ɓeyngu makko, wota ɓe haɓu sabu ɗum. Sutenu moodi maaɗa. Suttie moodi maaɗa. Debbo faalaama, debbo wirtii moodi maa, mais ya anndu goɗɗo wirtay mo. O debbo ko waɗiri ɗum ko bonnugo dewgal maa nga. Debbo on ko waɗiri ɗum ko bonnugo dewgal maa nga. Mais hollu mo l'amour est plus fort que tout. Hollu mo ko baaba ɓiɓɓe maa. Personne n'est parfait dans la vie. Sois fier de ton mari. Il a commis une erreur. Tu comprends? Mais ça va l'apprendre. C'est comme ça qu'on apprend la vie. C'est comme ça qu'on devient fort. C'est comme ça. C'est en commettant des erreurs qu'on apprend. On faami ka? Ko nii ekkitoroɗen aduna on. Ko si goɗɗo wirti e wona suga ɗi piiji, goɗɗo bonni en innde, ko nii heɓirten doole no continuiren aduna on. C'est comme ça qu'on combat la vie. Il y a toujours des hauts, il y a toujours des bas. Il y a toujours des épreuves difficiles à traverser. Yen anndu, si ɗen ka laawol fii réussissugol, goɗɗo haray no dari yeeso meɗen fii bonnangol en ɗum ɗon. Quand on est sur le bon chemin de la réussite, il y a toujours des personnes, il y aura toujours des personnes qui vont se mettre devant nous, qui vont mettre des barrières pour nous empêcher d'aller de l'avant. On faami ka? Donc, soyons forts. Quoi qu'il arrive dans la vie, battons-nous, soyons forts. Ne détruis pas ta vie de couple à cause de cette femme maudite qui a voulu te détruire, qui a voulu détruire ton foyer. Donc, ne détruis pas ton foyer. Ne rejette pas ton mari à cause de ça. A faami ka? Worɓe ɓen ɓe fof maɓɓe, alaa ɓe miiletaake rewɓe. Alaa ɓe dogata ɓaawo boɓi rewɓe. A faami? Na parce que ɗum ɗo feƴƴi, an e moodi maaɗa ɗon duwa seedude. Si ɗa anndi moodi maaɗa, vraiment, mo yiɗu ma, mo yiɗi ɓiɓɓe maa ɓe, mo ittana ma dépense, tout va bien hakkunde mooɗon. Ko ɗum ɗo tun, woton seedu. Hay si ko onon tun lutti e nder aduna Allah on fof muɗum. Hay si fow inni hannde kadi ndaarataa on. Hay si fow inni gollidataa e mon. Hay si fow inni hannde kadi yewtitataa on. Ça, c'est leur problème. Noddez-la, je suis votre ami. Il y a pas de problème. Moi, je vous soutiens. Parce que chacun de nous commet des erreurs. Donc, min ko mi innata, ta détruise foyer ma on. Sabu o debbo ɗo faalanooɗo détruire dewgal maa ngal. Ya anndu ñande goo goɗɗo détruise dewgal makko ngal. Ko waɗi ɗo ko yiltitoto haa e makko. O duwanooka waɗde ɗum. Mais je pense, c'est ce qui s'est passé là, ekkiti gorko on goɗɗum goo. Hannde, o mefiike, o inni o mefiike yimɓe bus, piiji bus, ton o mefiike. Mais hannde kadi o ɓurtay mefiyaade. Miɗo anndi hannde kadi gooto piégetaa mo. Hannde kadi gooto piégetaa mo. Miɗo anndi hannde kadi kala ko boni, ko waɗi dans le passé, miɗo anndi hannde kadi o waɗitataa ɗum. Hannde kadi. Miɗo anndi hannde kadi koko feeƴi kon tun o jokkata. Parce que Allahu lan ɗon holli mo goɗɗum. Donc si mo duwa jokkude diina Islam on, yo jokku ko feewi kon, naa ko boni kon. Sinon Allahu lan ɗon wirtay mo. Donc là, c'est un leçon de vie. On faami? Allahu lan ɗon waaji mo ɗo. Ta wattu ko wonnoɗaa waɗde kon. Hannde mi yaafike ma. Mais janngo sa waɗiti mi yaafotaako ma. C'est un avertissement. Donc haray min ko mi toroto jamaa on, wota ɓe felu mo fii Alla e Nelaaɗo, wota ɓe innu ɓe gollidataa e makko, hooliɗon hoolinooɓe mo ɓen ɓe fof maɓɓe. Continuez hoolagol mo. Il a commis une erreur, mais il ne refera plus jamais. C'est une fois, pas deux fois. Haray min ko ɗum mi innata, accee o continua, onon kadi wonuɓe ɓen fanɓe makko. Fii Alla e Nelaaɗo haray woton rejettu mo. Woto rejettu mo. Ko waɗi ɗo ko wattitataa ɗum. Allahu lan ɗon waajike mo. O wattitataa ɗum haa o maaya. Donc woten felu mo. Parce que yimɓe ɓen ko honno ɓe waɗirta ɗum? Ko fii en añu ɓe. Ça veut dire ɓe fokkiti réussissugol. Ils sont sur le bon chemin de la réussite. Donc kono ɓe waɗata ko utilisugol ɓe. Han? Heɗina ɓe suka ɗi piiji, wowlina ɓe suka ɗi piiji, ƴetta ɗum ukka ka réseaux sociaux. Ko janfa debbo on holli mo. Ko honɗum o hollirani mo janfa? Ndaare ka fen, ko honɗum o inni? O inni gorko on, o inni, ah, o inni mi proposanii ma ndiyam, a jaɓaali. Mi proposanii ma jus, a jaɓaali. Ko innugol en, ɓay mo anndi vidéo e vocal on yaltay, ko innugol yimɓe ɓen, ah, comme que je l'ai pas saoulé, comme que mi jonnaali mo goɗɗum ko yara haa o wowli suka ɗin piiji, il était conscient quand il a dit les choses. Ça veut dire ko hakkille makko ɗen o wowliri, mi yarnaali mo goɗɗum, e mi jonnaali mo honno, comprimé maa ɗum goɗɗum fii yo o wowlu, mi drogaali mo. Ko fii anndingol en ɗum, o jaɓaali yargol hay fus ka makko. Donc ko wowli ɗon kon, ka conscience makko itti o wowli ɗum ɗon. Na parce que mo suli. On faami ka? Min ko ɗum mi faami ɓaawo ɗum ɗon. Ko inni mo ɗon ko mi proposani ma ya yaro a jaɓaali. Donc c'est pour prouver aux gens qu'elle a pas saoulé. Pour qu'il dise ce genre de choses-là, quoi. Donc voilà. Mais ko waɗi ɗon ko yo anndu o wirti hoore makko. O wirti hoore makko, o duwanooka waɗde ɗum. Quoi qu'il a pu faire, elle n'aurait pas dû faire ça. Ko waɗi mo ɗon kon moƴƴa few. No duwanoo wonde privé. Enregistra goɗɗo pendant 1h30, 1h20 minutes, mi annda jelu. Enregistra goɗɗo. Kono fii honno? Ko honɗum woni kin bonki? Ko honɗum woni kon janfa ɗon? Cela prouve encore une fois rewɓe goo no ton ɓe moƴƴa. Rewɓe goo no ton ɓe moƴƴa. Billahi. Mais min ɓe rewɓe ɗon non ɓe yurmataake lan few. Min ɓen ɗon, vraiment mi jiwndantaa ɓe few. Je suis pour les droits des femmes, mais je suis pas pour fii naafiqiyaagal. Mi wonanaa naafiqiyaagal, mi wonanaa escrocaagal few. Ɗum ɗon mi alaa nder ton. So ɗon faalaa yiɗee lan, si ɗon faalaa añee lan. Ɗum ɗon mi alaa nder ton. Ko goonga kan mi wowlata. Janfotooɗo goɗɗo min haa jan alaa. Min sa janfike lan, mi selete aduna lan fof muɗum. Sa janfike goɗɗo, mi selete aduna lan fof muɗum. Mi yiɗataa ma. Si ɗa faalaa ta yiɗan, mi faalaaka e janfotooɗo e yiɗan few. Mi faalaaka escrocaagal ngal, mi faalaaka. Donc debbo on ko waɗi ɗon kon, Allahu lanɗo wirtay mo. Hari si ko fii bonnugol dewgal debbo on o waɗirani ɗum ɗo, yo anndu Allahu lanɗo bonnay mo dewgal ngal. Mais min ko mi innata Allahu lanɗo e pardonne mo. Parce que ko waɗi ɗon kon, naa ko moƴƴi few. Naa ko moƴƴi. Naa ko moƴƴi few non. Donc ko mi innata hannde yimɓe ɓen wattane yila mo yewtidoto e muɗum. Wattane yila ɓe yimɓe jalanay ɓe on. Parce que des fois naa jalanɗo o woni giɗo mooɗon. Des fois vos pires ennemis sont assis juste à côté de vous. Hannde kadi son yahay onon worɓe ɓen, son yahay ka amanɓe mon ɓen, maa ɗum son yahay ka rewɓe jombaɓe ɓen, ƴettee téléphone maɓɓe ɗin ɗanni non, carrément. Mais wattane yila, parce que ɓe waawi accrochude caméra ka plafond kadi. On faami ka? Hannde woni wirtere. Hannde jooni kala ko waɗa, yimɓe ɓe yi'ay ɗum ka réseaux sociaux. Parce que hannde rewɓe no woni contre worɓe ɓe, worɓe ɓe no woni contre rewɓe ɓen. Ko ɗum mi inni yen accu. O en moƴƴa hakkunde meɗen. O en moƴƴa hakkunde meɗen. Yiɗindiren seeɗa. Hollindiren amour seeɗa. Accen o piiro sonka yennindira. Wirtugol yimɓe ka réseaux sociaux. Ko honɗum wonani en wirtugol yimɓe? Ko honɗum wonani en wirtugol siɗɗo mum? Hay sen wonaa neene gooto, baaba gooto, ko en leñol gootol. Sen yiɗaali hoore meɗen, gooto yiɗataa en. Sen yiɗaali hoore men, ɓeya ɓe yiɗataa en. Sen surraali hoore men, gooto surrataa en. Accen o bonindiral. Accen o bonindiral fii Alla e Nelaaɗo. Yiɗindiren. Accen yennugol yimɓe. Accen critiquegol. Accen wirtugol jamaa. Accen ndi boniri. Accen, Allahu lanɗo yiɗaa suga ɗi piiji. In fow ɗen mari erreur ji. No woodi yarayɓe, no woodi yiɗuɓe sexe, no woodi trompayɓe, no woodi piiji bus. Luttons les choses qui nous empêchent d'aller de l'avant. Suga ɗi piiji ɗo, c'est rien. Mi wondira e ka, min suga ɗi piiji ɗo, c'est rien. Parce que ko mokobaaɓe ɗiɗo. On faami? Ko woni tun, min ko mi andi ko hombo ɓuri marde plus de risques. Gorko on, il a commis des erreurs. Mais c'est lui qui risque de perdre. On faami ka? C'est lui qui risque de perdre sa famille, qui risque de perdre sa femme, qui risque de perdre son travail, qui risque de perdre tous les gens qui le suivaient. On faami? Wontunooɓe ɓaawo makko ɓen, ɓe fof maɓɓe, ko debbo on hannde, ko gorko on hannde risque perdugol ko jogii kon fof muɗum. Min non mi faalaaka yo perdu ko jogii kon fof muɗum, sabu o debbo janfiiɗo mo ɗo. Parce que debbo on, o miijitaaki ko baaba ɓeynguure. O miijitaaki, imo anndi worɓe fulɓe bus dekonayɓe yiɓe ton. Ko ɗum min ni nde ñande ɗo, accen wattanen yiila piiji goo no ton ko wonɗen waɗde ko moƴƴa. Hannde réseaux sociaux, c'est devenu comme un tribunal. Kala ko woni ko ñaawugol ka réseaux sociaux. Wirtindira yimɓe. He, vraiment, c'est, min hannde e message privé jooni mi naɓanta yimɓe, à part ko piiji ko mi yeeyata ko maa ɗum goɗɗum. Mais innugo mi yewta histoire goɗɗo. He, kala yewtoowo lan histoire makko, fii dewgal makko maa ɗum fii goɗɗum, yo addana preuve, yo addana message privé, yo addana vocal ji makko, so addana lan woto habbo yo mi yewtu mo ka téléphone, mi yewta mo ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, parce que suga ɗin piège ji ɗon mi faalaaka few. Mi faalaaka few. Donc, wattanen yiila, accen o janfa. Quand on est responsable, on doit être une exemplaire. Voilà. Ɗen doit hollude exemple ɓiɓɓe men ɓen. Ko honno an debbo jombaaɗo, neene ɓiɓɓe, waawata yaade wirta baaba ɓeynguure? Même si tu sais que l'homme commet des erreurs, même si tu sais que l'homme aime les femmes. He, ko gorko on mbo woni yiɗa debbo. Min ko mi hinata hay ɓeyngu makko. He, debbo oustaz jon, sois fier de ton mari. Fii honɗum? Parce que au moins o wona pedejo. Voilà, au moins mo yiɗi de rewɓe. A faami ka? Donc voilà, o commis erreur, mais pardonne-moi. Pardonne-moi. Ko feƴƴi ɗo kon, sa pardonni mo, o annditante ɗum janngo. Hollu mo yiɗaa ɗo, hollu mo ɗo, na fii ko moƴƴi kon tun jombindirɗon. So heɓi problème, wota hawku mo waɗa ɗum ɗo, ko goɗɗo wirti mo. Na kanko wirti hoore makko. Ɓe waalodaaki, a faami, o forsaali mo, o waɗaali suga ɗin piiji. O inni ko point faible makko, no gasa hara arano o wowlanaali ma ɗum ɗon. Parce que, he, il faut ɗe mari secret. Il faut ɗe mari secret. Ko mi innata tun secretji mon ɗin, yewtide e rewɓe mon ɓe, yewtide e worɓe mon ɓe. Ce n'est pas facile à dire. Miɗo anndi secretji ɗin, des fois, c'est pas facile yaltingol ɗum ka ɓernde mum, inna partage ay ɗum kañum e goɗɗo. Parce que un secret reste un secret. Mais ɗo ya yawde trompa ɓeyngu maaɗa, ma ɗum trompa moodi maaɗa. Si ɗa anndi niveau sexualité on, goɗɗum no mankiri on. Yewte faamondiron. Si ɗa faala moodi maaɗa yo ñaamane ka hakkunde koyɗe, yo ñaamane. Si ɗa faala mo ñaamande tuuba ma, ñaaman mo kadi. He, ɗum hersinaaki. Je suis désolée. Ɗum hersinaaki. Si ɗon faala partage de niveau sexualité, yewtindirane ko yiɗuɗon kon, ndaaron si ɗon faala position ji ɗin ka internet, ndaaron ko yiɗuɗon kon, hara hersinaaki. Waɗindira non ko faalaɗon ko, ɗum hersinaaki. So jombindiri, ɗon duwa wonde amant, ɗon duwa wonde maîtresse, ɗon duwa wonde mari et femme, ɗon duwa wonde piiji ɗin fof muɗum hersinaaki few. Ko mbo woni yiɗa ko weli weli kon. Ko mbo woni yiɗa mowlindirane haa ka destination finale, mowlindirane haa ka faalaɗon ɗon. Mowlindi fuɗɗore ka koyɗe, ƴawon haa ka hoore. Ma ɗum fuɗɗore ka hoore, yawon haa ka koyɗe, yawon haa ka destination finale. Haa mo kala heɓana hoore mum ko weli kon. Lanni, c'est tout. Min gorko sa wata la waɗande ko mi faala ko mowlana la, mema la. Min mo dan so waɗanta la ɗum, mo andi mi yahay nokku goo si lan faala. Mais ɓay non mo wawi lan waɗande, haa jan ala e gorko goo. Haa jan ala e trompugol mo few. Ɓay non min kam mi waɗanay mo ko faala kon. Haaji makko ala e debbo goo. Donc c'est ça. Sen heɓata ko faalaɗen kon ka suudu, in yalta e yahanen ɗum ka yaasi. He, fow no yiɗi ko weli kon. Ko ɗum mi inni on, o sunningo accel ɗin piiji. Fii honɗum debbo sunninaaɗo, mo waawata heɓde plaisir, marɗo problème, des fois, mo waawata welnande moodi makko. Hakkunde ñalla moodi makko, yaa yi'a nokku goo, maa ɗum yaa jomba goɗɗo goo. On faami ka? Donc voilà, ko ɗum woni problème. Gorko kadi mo waawata waɗde l'amour, ɓeyngu makko sino yiɗi ɗum ɗon, kanko kadi mo besoin ni, kono no waɗata? O yahay o yi'a nokku goo. He, ko weli kon fow no weli. Il faut ko en ɓiɓɓe barkinaaɓe. Ɓiɗɗo huɗaaɗo alaa. Ɓiɗɗo huɗaaɗo alaa. On est tous des êtres humains, on a tous des points sensibles en nous. Donc voilà, ɗum hersinaaki côté sexualité, hersinaaki few, hersinaaki. Waɗindirane kala ko faalaɗon. Waɗindirane kala ko faalaɗon. Mais avant tout, la communication, yewton anndon vraiment ko honɗum faalaɗon, ko honɗum yiɗuɗon, e partage on passion mon on, partage on ko yiɗuɗon kon. C'est l'essentiel. Ça vous empêche d'aller voir ailleurs, ça vous empêche de vous tromper l'un et l'autre. Ça vous empêche d'aller voir des femmes mariées, ça vous empêche d'avoir des hommes mariés, ça vous empêche tout ça. Sa yi debbo trompi moodi makko, c'est que moodi makko alaa mo waɗande ko faalaa kon. Sa yi kadi gorko yehi trompi ɓeyngu mum, c'est que piiji goo no ton kadi ko ɓeyngu makko alaa mo waɗande. Yewte faamondiron. Yewte faamondiron. Waɗindira non piiji ko weli kon. Tout simplement, ɗum hersinaaki ko wowli ɗon kon position ji ɗin. Moi, j'ai rien vu de mal dessus. C'est tout. J'ai rien vu de mal. Ko ni yewtirte. Si ɗa wowlde innde sexualité, kono yewtirta ɗum. Kono yewtirta ɗum. Hein? Non, wattanen yila fii Allah e Nelaaɗo. Donc, min haray ko ɗum mi mari ko mi wowla. Haray mi tori kon fii Allah e Nelaaɗo, wallinen o histoire. Haray ko en wattan yiila kadi, ko en ɓurtu wattande yiila. Haray ko mi tori on kadi fii Allah e Nelaaɗo, ko en accu wirtindirgo ka réseaux sociaux. Few. Ustaas ɓe ɓen, yo ɓe wonu ka place maɓɓe. Ɓe jonna goonga Islam on tigi, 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 tigi. Si ɓe fenii e hoore Islam on, ɓe wowlaali goonga kan, yo ɓe anndu Allaahu Lanɗo wirtay ɓe ñande goo. Si ko fii, si sawri ara deftere, yiɓe anndi deftere ko wowli sexualité, wota ɓe hersu, yo ɓe wowlu, yo ɓe jonnu conseil y a pas de problème. Si gooto heɗaaki ɓe, min mi udditay noppi an ɗi, min mi heɗoto on. Moi, y a pas de problème, je prends tous les bons conseils. Kala ko weli kon ka woni ɗo ɗon, min miɗo ɗon. Min mi sattinanta hoore an aduna on. Voilà, je vis pour profiter le bonheur. Je ne vis pas pour vivre malheureuse, tout simplement. Donc, vraiment, haray waaje ko duwa waajeede kon. Ko honno debbo e gorko wondirta? Ko honno e debbo e gorko, gorko e ɓeyngu mum waawata waɗirde piiji ka danki? Hara mo kala heɓanay hoore mum plaisir mum on. On faami? Rewɓe sunninaaɓe ɓen, si ɓe mari problème, ɓe alaa waawde satisfaisde moodiraaɓe maɓɓe ɓen, waɗana ɓe ko ɓe faalaa kon. Si ɓe mari problème, ɗum ɗon hara ɓe muuseede, maa ɗum piiji goo no ton ɓe suusataa gorko, yo ɓe anndu ɓe waawi ñawndaade. Si ko leydi Porto ɓe woni, c'est prise en charge à 100%. Yahay yiidon gynécologue mon on, o jonnay on conseil, min tigi ɗon waawi lan noddude, hannde docteur ɓe busno ɗo, si ko Europe ga, si ko États-Unis, kala ko wonɗon hannde, waɗay ɓe réparation ji no ton, on heɓay plaisir, on heɓay kala ko faalɗon, on ñawndoto, e on welnanay moodiraaɓe mon ɓen. Debbo wonɗo malheureuse ka dewgal mum, ko gorko wonɗo malheureux kadi. Anndee ɗum ɗon. Donc, sa welnanaali moodi maaɗa, o yaltay ka yaasi o ɗaɓɓa ko weli kon. An kadi, sa welnanaali ɓeyngu ma, o yaltay ka yaasi o ɗaɓɓa ko weli kon. Donc, welnindiranen. Ok? Partagen ko weli kon, partagen piiji ɗin fof muɗum. C'est très important. Donc, voilà. Parce qu'il y avait son père qui voulait pas que je m'en occupe, qui voulait pas trop que je m'en approche. Ils ont commis tous les deux des erreurs. Ils ont commis tous les deux des erreurs. Donc voilà, ils ont tous les deux commis des torts. Donc là, je dirais, min debbo on, ko waɗi kon welaa lan, ko ko enregistré conversation kon, o ƴetti ɗum, o ukki ka réseaux sociaux, maa ɗum o acci ka téléphone makko, goɗɗo ƴetti ɗum, ukki ka réseaux sociaux. Mo duwano waajaade gorko on. Maa ɗum o annda ko fii honɗum gorko on hannde ɗo no dogude ɓaawo rewɓe ɓen acca ɗon ɓeyngu makko. Ko fii honɗum mo woni waɗande suka ɗin piiji? Est-ce que o pari kanko e goɗɗo? Est-ce que o haaldu kanko e goɗɗo? Est-ce que ko goɗɗo immini mo yo o ara o janfo gorko on? Parce que no gasa hara ko goɗɗo kadi immini debbo on, yoɓi debbo on mbuuɗi, yo ara o janfo gorko on. Ça peut être possible. Ça peut être possible. Hein? Hara ko gorko on waɗi ɗum. E honno, hara ko woɓɓe goo yoɓi debbo on, e yo aru o janfo gorko on, wowlina mo suka ɗin piiji ɗon. Parce que mo préparé dès l'arrivée, en plus kadi mo landaade mo ko honde tuma o warata. Parce que mo anndi gorko on artitata ɗon haa o maaya. Donc ça veut dire mi sikka gorko on force mo argol ka makko. Parce que mo landaade mo ɗon ko honde tuma artitata, hein, tu vas revenir quand, ñaña tout ça. Ça veut dire gorko on forsa mo argol ka makko. Fe o arsolaali mo fii yawgol ka jiwo on. On faami pas, parce que neeɓi ɓe yiidaali. Donc ça veut dire o piège mo. Est-ce que ko goɗɗo neli mo yo piège gorko on? Est-ce que ko goɗɗo neli mo? Hein? Est-ce que ko nawleendi sabu golle ɗe maa ɗum sabu goɗɗum ngo? En tout cas, il y a des responsables derrière tout ça. Soit debbo on ko kanko tun woni responsable, soit mo haldidi e woɓɓe fii janfagol gorko on. Mais en tout cas, ko piège ɓe waɗani mo, ko janfa ɓe waɗani mo. Janfa non moƴƴa, janfa non moƴƴa. Donc min ko mi innata ɓeyngu gorko on, fii Alla e Nelaaɗo wota hawku moodi maaɗa. Dans ce moment, dans ces épreuves difficiles, ko ɗo duwaɗaa mo soutenude. Ko ɗo, parce que ko waɗi on janfa, ko waɗiri ɗon ko fii bonnangol ma. Ko fii bonnugol dewgal maa ngal. Ta jaɓu. Ça va vous rendre fort. Ɗum ɗo jonnay on doole no yeyro yeeso. Voilà. Mais debbo on kadi si hawri hara ko yaggingol gorko on, parce que himo jomba hollugo jama on fof muɗum, on yii woɓɓe no ton ko bonnayɓe dewle. On yii kanko himo jombi, e himo arde, alors que min miɗo jomba, himo anndi ko mi jombaaɗo, e himo arde o wowlana lan ɗi piiji ɗo. Ah? O hollindiri mo e goreejo makko. Himo anndi gorko on ko jombuɗo. Mais o hollindiri mo e goreejo makko. Ko fii o no waɗanta suka ɗin piiji. No gasa hara ko kanko e goreejo makko, no gasa hara haaldi waɗi suka ɗin piiji ɗon. Ah? Maa ɗum yeddondirgol, no gasa hara o yeddondire gore e makko men. O ari o piège gorko on waɗi suka ɗin piiji ɗon. O duwanooka waɗde ɗum few. O duwanooka, mo duwanoo mo waajaade. Parce que gorko on no hooli mo haa maayda. Oui. Ah. Ça veut dire gorko on si yewtiri mo ni, ça veut dire no hooli mo haa maayda. Sinon yewtataano mo suka ɗi piiji. Si gorko on no annduno o piège, o waɗanayno mo piège, ah, o janfotono mo, o wowlataano suka ɗi piiji. Parce que min vraiment, he, voilà, min ɓe ɗiɗo no ɓe mari erreur. Ɓe ɗiɗo no ɓe mari erreur few. Min non ko mi woni, mi faalaaka ko e gorko on perdu golle makko ɗen, perda famille makko, perda piiji makko ɗin. Tout simplement, maa ɗum accita waɗugo vidéo ji ka réseaux sociaux. Mi faalaaka yo accitu waɗugo vidéo ji. Donc, fii Alla e Nelaaɗo woten jaɓu. Si mo mari conseil, yo waɗu. Wota gooto yennu mo kadi. Fii Alla e Nelaaɗo. Wota gooto yennu mo fewno. Min ko ɗum mi mari ko mi wowla non. Ok? Donc, voilà. Attends. Allô ? Oui. Anna, ouais. Par contre, je te donne 2 minutes, pas plus, parce que appel ji ɗin ɗuuɗi. Moi, je ne vais même pas faire 2 minutes. No habbi lan ka e ley ga. Kadi Sérian no habbi lan ka salon ga. Donc, tout ce que j'ai à dire, ko mi innata yimɓe ɓen kala annduɗo haa hannde bonnaali, waɗaali zina, yahaali ɗaɓɓi debbo janano ka yaasi, yo wowlu. Kala annduɗo waɗi ɗum ɗon, on tigi wowlu ɓe hay fus. C'est tout ce que j'ai à dire. Ok, merci. Voilà. Merci. Donnez juste votre avis et puis on passe, voilà. Woten arɗo e ñaawugo, jonne juste ko waajo honɗum waawɗo waajaade gorko on. E voilà. Hara aduna makko on bonaali, ko ɗum mi faala. Oui. Hello. Oui. Nala ton, ça va? Jam sunu marsude. Seeɗa, min ko min nata o, on no ɓeyngu gorko on, ɓeyngu ustaz. Ko yo jogo moodi makko haa moƴƴa, parce que o jiwo ko waɗi kon, ko déjà min si ko min wonno jiwo, ɓeyngu ustaz, mi jogoto moodi am, mi yaha min plaigne, honno justice, min plaigne, mi waɗayno justice hoore o jiwo waɗuɗo ɗum. Si ko goɗɗo ɗuɗi mo, ma si ko kanko waɗani hoore makko, parce que goɗɗo a duwaaka agesude mo, waɗa ɗuma makko on publia. Ɗum ɗon moƴƴa, ɗum ɗon waɗetaake. Kanko ni ko bandi, kanko jiwo on, kanko ni wadde. Non, yo accu mo ɗon, ɓay ko Pulaar ɓe wowli. Yo accu mo, ɓay ko Pulaar ɓe wowli, na français, na ko portoɓe nana, tout ça, ko hakkunde meɗen. Min ko min nata yo accu ɗon, parce que mo wowli ton innde mbuuɗi. So wowli ton innde mbuuɗi, mi anndaa so déclare ma ɗum, so déclaraali. So déclaraali, mo waawi heɓude problème. Mais de toutes les façons, en anndaa hay fus, ɓay non ko hakkunde meɗen woni, hara e woni hakkunde men Guinéen. Allah debbo on janfike gorko, mais Allah lan ɗon janfoto debbo on ñande goo. Yaha, ko ɗum na ɗum gorko on to, yo yimɓe ɓen selu gorko inna to yaw ko juulude ma to waɗu goɗɗum. Ɗum moƴƴa. Parce que gorko ɗum ɗo ɓaa waɗi mo ni ni, mo waawi wonde goɗɗo, mo waawi accitude ɗi piiji fof hannde kay. Mo waawi wonde goɗɗo moƴƴuɗo mo Allah yiɗi on, mo Allah faala, mo en fof yiɗude mo. Ɗon debbo, min si ko min ɗo min goɗɗo bon. Min ɗo min si ko woni debbo, mi bonata dewgal an ngal, mi dankoto, mi wona e ɗon mi e makko, mi e moodi am. Mi wona mi wonda ɗon jiwo on, o mara avenir déjà. Kono min ko min nata tun, ustaziɓe ɓen kamɓe kadi ɓe wattu yiila. Parce que ɗum ɗo, min ko min nata ko bandi e bandi, kamɓe fotti. Kamɓe kadi ɓe woni ko ɓe ɗuwa ɗon wonde, ɓe acca bonnugo innde yimɓe ɓe e innde ustaziɓe ɓen. Ok, yo ɓeyngu makko yo muñño, o yaafoo mo. Ok, merci. Nan. Une minute, hein. Je vous prends vite fait, hein, pour que ça aille vite. Bona mi noddiima. Ah. Ay, oui, sister, bonsoir. Merci, nani ko ƴettuɗaa lan ko. Oui, tu vas bien? Aray, pour moi, la responsabilité, elle est partagée des deux côtés. No innirɗaa non ko aranum. Parce que jentitike ma jiɗɗaa wowlugol. Mais moi, personnellement, je condamne plus jiwo on e di gorko. Wano honno, parce que ko jiwo on ɓuri ka o naati ka dambugal gonga konuɗaa kon. Elle a appuyé sur enregistrement. Anndi ɗon ko enregistré mo ɗon hari mo mari intention ka ɓaawo ɓernde makko, e gorko on kañum annda. D'accord? Ka aduna ɗo mo bee men no mari goɗɗo mo yewtidata piiji, tawa hara tu te sens en sécurité, sa wowlanii mo, tu le prends comme une amie à toi. O considère ɗa wasi tawi ko amiijo ma mo yewtidata piiji ma ɗin. Min mi sikki ko ɗum ustaasi ɓe heɓi ko sikku ko hoolagol mo. Considéra mo, parce que maɓɓe on sa jentike audio on, a taway sa date mo hooli jiwon. Iɓe anndi parce que jiwon tigi no inni wo gooto anndaa mo Belgique. Wo ko siɗɗo makko gooto tun anndi mo. Anndi ɓe hoolii mo. Ɓay gooto anndaa mo. Parce que annduɓe mo ɓen, ɓe fof maɓɓe, ɓe wirtaali hoore maɓɓe, ɓe yewtaali hoore maɓɓe, ɓe yewtidi e goɗɗo mo gooto anndaa Belgique, mo anndaa gooto Belgique. Donc, voilà, debbo mi anndaa ko no waɗi haa o wirtiri mo, mais ko waɗi ko moƴƴa few, vraiment. Non, ko waɗi kon quand même moƴƴa. Haray ɗi réseaux sociaux ji yimɓe ɓen watta ngila e ɗi piiji ko ɓe woni e waɗugol. Parce que ɗo ko rinugol vie mawɓe ɓen ni. Ɓe mawɓe no mari ɓeynguure, no mari ɓeyngu, no mari ɓiɓɓe. Donc, hay si tawi ko waɗooɓe jina ma yo waɗu ko boni, mo bee no mari junuubi ko waɗi ko Alla, ko Alla tun pardonata goɗɗo. Ko Alla tun yaafotoo neɗɗo ka aduna ɗo. Mo bee no mari, si tawi mo bee problème ji mum afficha ɗo Facebook ɗo. Haray no hannde naa ɗo wonɗe. Awa, yeyno ɗo piiji nan. Ko yo yimɓe ɓen ɓurtu reenagol. Ok, merci, nan. Yo mi ƴettu goɗɗo. Ah, merci, nan, sista. Ah, merci beaucoup. C'est gentil. Merci. Bisous. Wulɓini de nan. Cherche mon chargeur là, je sais pas où je l'ai foutu. Ah, il est là. Oui. Allo, oui, Hajja en, on jaaraama koy. On jaaraama, Alhaji en. Eh, min mi wonaa Hajjaajo ɗo, nani? Non, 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 hannde kon Hajja, hannde onon e Oustaz en, bon, kon Hajja, hannde mi jentike débat ma on, c'est formidable, parce que ɗo a défendi Oustaz moƴƴa non. Ayi. Mi anndaa si tawi hara ko ɓay Oustaz jooni. Na Oustaz mi défendi, min ko goonga kan. Wala, no gasa ɗo non hara ko ɓay Oustaz, ɓay thème maɓɓe on, hara no gasa ɓe duwa sansude jooni on no ɗuma honno. Sensibilisation maɓɓe on, parce que selon audio, min tigi mi jenti ko audio on, bon, si ɓe waɗi sensibilisation affaire sexuelle, ko ɗon ɓe ɓuri forde quoi. Parce que ɗum na ko boni, ko boni ko ɓe ɗumanni kon. Mais, bon, ko erreur on ko woni ɗon, ko honno ko koyen mo ɓe woni on waajoraade, ɗon ɓe mérita waajoraade on koyen ɗon. Mais ko koyen sexuel, ɓe duwa sansude page maɓɓe on, ɓe waɗa page ko ɓe ɓuri ɗon, ko ɓuri ɗon forde, parce que ko ɗon ɓe ɓuri yiɗude. Et puis ko ɗon kañum kadi, kamɓe tigi ko audio ɓe wowli, wo ɓe janngu fii affaire honno ko honno aaden on e ɓeyngu mum ɗumannorta. Ko Arabe ɓe janni ɓe. Arabe ɓe janni ɓe. Voilà. Ɓay non ɗum non ɓe hiɓe janngi, yeru kon ko ɓe janngi ɗon, yo ɓe walliti yimɓe ɓen, yimɓe ɓen annda fii on poyen ɗon. Est-ce que on faami? Jooni ɓe waawi, jooni ɓe waawi, mais no gasa nun arano ɓe waawataano, parce que ɗa anndi ka meɗen tout est tabou, sa yimɓe suusata wolde suga ɗi piiji quoi. Donc no gasa jooni non ɓe heɓay courage wowlugo. En tout cas, min mi encourage ɓe jooni. Voilà, ɗo jooni moƴƴi, ɗo jooni déjà anndi piiji ɗin fof si waɗi, haray erreur ji no woodi, mais wonde ko si erreur ji goo kadi waɗi, bon, occasionna, bon, point ji goo kadi quoi. Jooni oustaz en, bon, yo ɓe wonu oustaz expliquana ɓe yimɓe ɓen ko honno dewgal waawata ɗumannorde, parce que ko ɓe profit on point ɗon. Ayi. On ɗum non kadi ko quelque chose positif. Ayi. Bon, ko woodi kadi ko mi on non, ko mi yewta ɗo, mi yii jeune jogo no waɗi vidéo, bon, himo attaque rewɓe fulɓe ɓen, wo ko waawi waɗde sifa ɗum ɗo wo ko jiwɓe fulɓe ɓen. Bon, min ko minata mo, on point ɗon, bon, yo accu on no taw firlito waɗugol sifa ɗum non. Sinaa ɗum, min mi yiɗaa attaquegol yimɓe réseaux sociaux goy. Sinaa ɗum en attaque e mo goy. Déjà, wonaa problème makko, ko hakkunde fulɓe ɓe woni feƴƴude. Ça nous regarde pas. Voilà. Ɗum ko goo, ko hakkunde fulɓe ɓen, ɗum ko goo. Ɗiɗaɓel mum crime. C'est pas son problème. Voilà. Donc c'est notre problème à nous. Voilà. Et puis crime, maa ɗum erreur, si waɗi attaque waɗɗo on erreur, maa si goɗɗo waɗɗo on crime, attaque on ɗon en tant que personne, naya attaque ethnie on fof. Bon, on no mi, so continue ke, min attaque, mais on no ara en attaque e mo goy ko réseaux sociaux. Mais on ti faltaake ɓay haray ko, no gasa hara kan kadi ko erreur o waɗi, bon, on no attaque mo fe on ɗo quoi. Mais so continue ke, ɗum haray, bon, honno ko kanko sonji hoore makko ko réseaux sociaux. Ayi. Bon, ko ɗum ɗon mi woodi, ko mi publie goy, honno vidéo makko on ko page an to. Mais, bon, mo yahi jentike, nanay ko o inni kon, ça veut dire, mais wota waɗa mo publicité, Daska, wota waɗa mo publicité. Ɗa anndi min, si goɗɗo attaque wona suga ɗin piiji ɗon, mi partagata piiji maɓɓe ɗin. Parce que ça veut dire, miɗo tawti seeɗa ko woni wowde kon. E humpaɓɓe kadi ɓe yaha ɓe waɗana mo vue. Donc, haray to partage. Oui, oui, mi ɗon non, mais ko mi waɗiri, parce que ɓay mi vidéo on, hari mi normalement o débat, parce que min on no neeɓi ko mi anndi fii o audio, ko hari mi faalano ko yewde fii mum quoi. Ɓay, kono ɓay déjà yalti ko yaasi, et puis o waɗi vidéo, o yewti fii ka on, mais kanko no yewtiri non, o yewtira fii no moƴƴira ma, o yewtira fii erreur ji ɗin ndaarugol jooni ta kala erreur ko waɗi kon. Est-ce que a faami? Kanko ko attaquegol honno rewɓe fulɓe ɓen, honno bambana worɓe ɓen. Est-ce que a faami? Ɗum ɗon non min naa mi d'accord. Est-ce que a faami? Min ko goon kanko woniri wo ko ɗon mi ɗumanto. Debbo ngo waɗi erreur, Mi jonnay debbo, jontay debbo on 10% ko waɗi kon, parce que o duwaaka arrestirde hito goɗɗo, o publia ko réseaux sociaux, déjà ɗum ko interdit. Mais oustaz on kadi, sa ɓornike dole ka inni ko dole ko ni wawɗa, hiɗa duwa honno nandude e ko honno ko dole kon ɓorɗa on, wano hay ko 90%. A wawata innude honno an ko a arabe noir, mais hara tigi tigi on hara honno kon, honno a ɗaynay woni hoore ma, ɗayna yimɓe wonu ɓen ɓaawo ma. Ɗum ɗon kadi labaaka. Mais quand même, tagaaɗo fow no waɗa erreur, parce que mo waɗa honno wonde ko si erreur ji goo waɗi, bon, piiji goo ko wonno waɗde, waawee corrigeede. Est-ce que fa ko normal kadi? Comme que yawgol ngo Makka, ça ne veut pas dire, ça veut dire piiji goo no ton interdike hannde kadi quoi. Na yawɗo Makka tun innata, "Ah, e jooni mi tuubi, piiji goo no ton mi waɗata ñaña to." Ça prouve encore une fois, yahay no woodi yahayɓe Makka, juste fii juulugol toro Allah fii no ɓe heɓira jawdi, no ɓe, no problème maɓɓe arrangero. Na forcément tuubugo inna hannde kam mi dogata ɓaawo rewɓe ma ɗum, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Donc voilà, parce que ɓen ɗo kadi no ton, e men, min non, miɗa anndi buy, buy ko waɗirta huunde ko yo nane tun, fii yo ɓeyngu hono famille on yo innu, kaarijo woni alaji kaarijo, ma kaarijo waɗi huunde kaari, ma ɗum ko wowlirta piiji, ko ɓeynata kon kaarijo no feewi quoi. Est-ce que non hara en réalité hiɗa feewi? Est-ce que a faami? Parce que wano menen ni, men hippoto ke piiji. Kono no woodi piiji buy, parce que min ɓeyngu an, haa hannde mi torompaali mo, mi torompataa mo kadi quoi. Est-ce que a faami? Min si tawi ara en, tawi en waata ɗum anaade, en sertay, mi ɗaɓɓa goɗɗo goo kadi. Est-ce que a faami? Mais kadi piiji ɗin fof kala ko waɗi, ko addi yo waɗu woo, haray ɗum ɗon kay, non ko waɗi ko yo waɗu ko no nder ton. Est-ce que a faami? Mais quand même, si min si tawino hara nun na oustaz jo, min o kaa ɗo mi yewta, parce que haray ko honno ko vie privée, ɗum ko normal. Est-ce que a faami? Si o ɗum annike, ɗum min wonno mi sokka juuɗe hara e sifa ɗum ɗon quoi. Est-ce que a faami? Mais ɓay ko oustaz jo, faalaaɗo représentude leñol ngol, faalaaɗo représentude diina kan, ko ɗum waɗi si on tino perde temps wowla sifa, sina ɗum min ɗum ko petit problème, sokka juuɗe sifa ɗum ɗon. Est-ce que a faami? Voilà. Haray ko ɗum ɗon mi woni ko mi ɓeydita, parce que fayda a, tigi tigi on, a yewti vidéo ma on, mi jentike mo, bon, ko honno a yewti ko duwa ko yewteede fof, a addi en point, bon, haray faalate ɓen faamude, ɓe faami, ɓe faalataake ɓen faamude kañum kadi, bon, ɓen non kadi haray na ɓe faamu ɗum, na forcé fof yo faamu quoi, mais quand même, ce qui est très important, tagaaɗo fof no waɗa erreur, oustaz o waɗi erreur molnaaɗo, mais ɗum inna, tigi tigi on sansata caractère makko, ma ɗum ɓay o waɗi erreur ɗo jooni hannde kadi, bon, honno il faut que, non, ɗum ɗon ɗum annaaki, tagaaɗo fof no bonna, ce qui est très important, annda ko waɗɗa ɗo, hara a wattaali wa mum, ayi. Voilà, c'est ça. Voilà. Bon, debbo on kañum kadi même chose, ko waɗɗo ɗum ɗo, no min ɗo condamni total. Mais fii yeeso, kanko o anndi sifa ɗum ɗo waɗetaake, woɓɓe goo kañum kadi jannga e hoore makko, annda ɗum ɗo waɗetaake. Parce que min, si ko mi wonno oustaz on, haray no neeɓi debbo, haray ɗo ni no ko kaso. Parce que haray mi portanino mo plainte. Parce que na min jonni mo non no. Si mo anndi ko wowli ton kon fof muɗum, hay fus kanko ko suuɗa ala vers justice européen, mo waawi portude plainte parce que c'est abus de confiance. Abus de confiance total. Mo waawi portude plainte e hoore debbo on, few non. Abus de confiance. Et puis o jonna debbo on accord, hay so tawi hara oya ar, debbo on jonna accord, yo oya ƴettu audio makko on, jonna goɗɗo goo, ma o jonna d'accord, yo oya enregistre honno hito makko ngon. Ɗum ɗon ko privé non. Est-ce que a faami? Mais quand même, bon, hanno, ɗum ɗon na waddindirgol yimɓe, wonɗen enen, ce qui est très important, bon, si ndiyan hibbi nokkotaako, ko fonno ɗum ɗo kañum kadi woɓɓe goo janngoray e mum, ko ɗum ɗo woni très important on quoi. Parce que piiji buy ko men Afrique wonno wowliɗaa no yimɓe wowlta, haray suusta wowlugol, hara bon, ɓe couple on kadi ɓe yewdata, est-ce que a faami? Ah, bon, il y a quelqu'un qui dit, ils sont tous les deux fautifs. Alors, Oustaz, il est fautif parce que ko jannoowo Islam ka meɗen. Hakkunde men leñol ngol, il est fautif. Mais hakkunde portoɓe ɓen, il est pas fautif. Parce que ko wowli innde sexualité ɗon on kon, hay fus ko boni portoɓe ɓen si ɓe heɗitike audio on, ko wowli ɗon ko fof muɗum, hay fus ko boni nder ton alaa. Hay fus ko portoɓe ɓen wowlata e les yeux ouverts. Kanko tigi o inni ko Arabu ɓen janni mo, kon ko wowli ton fof woni ko Arabu ɓen janni mo. Woni non ko goonga woni ko fenaande, mi anndaa, kono ko ɗum no audio to himo wowli, ko Arabu ɓen janni mo. O wowli ko ɗum anni Maroc, kanko e ɓeyngu makko ɓe yaadi Dubai, vacances, o yahay tuma o Turki, sifa ɗin piiji, fof o explique nder ton, o inni o janngu fii mum. Mi anndaa non si ko goonga ko fenaande, mi anndaa, kono kanko o inni wo o janngu fii mum. So o janngi fii mum non, haray tigi tigi on déjà Jooni yo janno enen kadi awa. Ok, merci. Voilà. Voilà, ok. Haray merci, miɗo yetta famille on, miɗo yetta fow. Merci. Min kadi, ok, merci beaucoup, bye. Oui, l'homme a été piégé, oui. Ah, salamu aleykum, jaaraama. On jaaraama. Ah, vraiment, mi weltike moƴƴa ko ɗumaniɗaa kon ɗo jooni. Vraiment, min aimi intervention ma on. Vraiment, buyno ton ko worɓe ɓe waɗa vidéo ji, mais ɓe, mi anndaa si tawi ɓe jogii réflexe quoi. A faami? Donc, haray intervention ji maɓɓe ɗin haray no hulɓini seeɗa. Parce que o mo wi ɗo naane, o wi ko rewɓe fulɓe ɓen o sabooti on, a faami? Ɗum ɗon fof ko bonnugol innde rewɓe ɓen quoi. No haaliri non, no min mi faamiri non, parce que mi ndaari vidéo makko. Je pense que c'est quelqu'un qui confond le problème privé, la vie privée, les problèmes d'ethnie, Ouais, voilà, c'est ça. Ko ɗon woni e ñoƴƴude. Ko ɗon woni e ñoƴƴude. Ko affaire ethnique woni e addude. Donc, nous ignorons-lui, il n'a même pas 30 vues. Voilà, ça, 30 vues. Donc, ne partagez pas sa vidéo parce qu'il essaye de, voilà. Ok, voilà, c'est ça. Moi, mais ko ɗum ɗo non ɓuri en bonde. Ko ɗum ɗo ɓuri bonde hakkunde meɗen. Ɗen yiɗindirani problème moƴƴa, sen C'est ça. Enen ƴettan ɗon vidéo ɗon partage en. Partage mo kadi. Ɗen mo kadi fii no yimɓe ɓen no ɓe ndaarira. Fii Ok. Donc, c'est pas un problème d'ethnie, c'est pas un problème de politique, Voilà. C'est un problème de vie privée, tout simplement. Donc, il n'y a pas besoin de faire ça. Ko violation non. Debbo on ko waɗi ko min on, min mi condamni ɗum ɗon parce que o piège oya. Parce que o fuɗɗi au début quoi, ko ɓe fuɗɗi yewtude. Oɗa debbo haali a sakkiti ɗon avant oɗo quoi. On ɗon o wi o piège um parce que andi ko sa jentike, min mi jentaaki goy, mais andi piiji buy no feƴƴude ko réseaux sociaux ji. Voilà, ko piège, ko piège non. Donc andi woɓɓe no ton ɓe weli ɗaynugol quoi. Une fois que ɓe nani ko ustaas de jooni haray vidéo on o leer ɗon no circule de moƴƴa. Min hay min goɗɗo an envoyé lam mo, a faami. Mais je n'ai même pas envie de l'écouter quoi. A faami? Parce que ça m'intéresse pas. Parce que goɗɗo yalɗo, mi yalɗo, goɗɗo wata huɗaade ɗo, wiya trompaali hay gooto haa hannde. A faami? Ha? Que ce soit ustaas ɓe, ɓe fof goɗɗo joɗɗinta junngo mum e hoore Alqur'aana wiya trompaali. Ɓe o yaadata ko juulirde fof. A faami? Donc ɗum ɗon on, he, yo ɓe selu ɗum ɗon. A faami? Ɓe acca ustaas jon. Voilà, voilà. A haali ɗo haala goota kadi ko mi ɗumanni. Woɓɓe gon ton ɓe alaa heɓude ko ɓe faalaa kon. Donc si ɓe heɓaali ko ɓe faalaa kon, ɓe yahay ɓe ɗaɓɓay. Parce que no woodi kadi mo yewtitata hara kon ɗon kadi hay so ko téléphone tun hara kon ɗon heɓata piyoy gon ton. A faami? Donc hara kanko ko ɗon o basi fii heɓugol no gasa ɗum ɗon. A faami? Mais hara woɓɓe gon ton hara ɓe yaltude, ɓe yaha ɓe bonna ko yaasi, ou bien ɓe yaha ɓe waɗa ko ɓuri ɗum ɗon sah. A faami, hara ɗum ɗon alaa ka haaleede. Donc, yo ɓe selu ɗum ɗon. Ɗum ɗo, min mi jonnete exemple sah. Goɗɗo no Sénégal, Yirim Seck, o wiyetee, un journaliste. A faami? O yahi, o waalodi e jiwo e hôtel. Jiwun kun, ko kun jogii wano 17 ans, 18 ans sah. A faami? Paf ɓe inni o violi kun. A faami? Te mo jogii deux femmes. A faami? Ɗum fof hari ko liɓugol mo jaka ɓe faalano. A faami? Mais hannde ɓe ƴetti mo, ɓe soki mo, ɓay ɓe soki mo, ko honɗum? Mais ɓe acciti mo, o yalti, kamɓe ɓe yejjitino ɗum. Enen non Gine, si goɗɗum waɗi, ko yimɓe ɓe nanngu e jokkugol on tigi, finna on tigi, hara vraiment junuuba on ko kanko waɗi. A faami? Donc, ko Allah pardonata. Donc, hara yimɓe ɓe yo yejjitu ɗum quoi. Jokka kadi goɗɗum ko, enen ko événement tun hiɗɗen. A faami? Koko bone tun. Ɗum ɗon kadi, en doit selde kan haala ɗon, à part vraiment sensibilisugol kon ɗa ɗo, ko meɗen welti ɗum ɗo. A faami? Donc, meɗen welti kon ɗa sensibilisugol ɗo ko yimɓe ɓen. Vraiment, min lan yiɗi vraiment vidéo ji ma ɗin. A faami? Mi convainca yimɓe ɓe yo ɓe ndaar. Woɓɓe ɓen harano ɗumanno. Min na anndi yimɓe ɓen. Ko honbo ɓe yiɗi, ko haaloowo ko ɓe faala. A faami? Haalanooɓe ko ɓe goonga, ɓe yiɗaa on tigi. A faami? Min piiji buy no ton, je les condamne, ce qui se passe en Guinée. A faami? Viol ji, piiji bus. Mais woɓɓe gon ton, ɓen nay no, o ko feetuɗo, a haalay tun goonga, ɓen nan kadi ko a feetuɗo. A faami? Donc, c'est ça quoi. Donc, haray vraiment min ko mi wiyata yimɓe ɓen sellu on ɗon. O waɗi erreur ba. Oɗa piège mo, donc ɗum ɗon fof faami jooni. Yo fof anndu ko piège non. Voilà, c'est ça. Donc, haray vraiment, mi weltanike mo moƴƴa quoi, ko haalɗa ko ɗo kon, parce que ɗum ɗo buy convaincu ke. Ɗum ɗon kan, ko marɗo hakkil o haray convaincu ke e haala ma kan. Vraiment, merci beaucoup. Vraiment, merci, ouais. Jarama, merci. Merci. En tout cas, ko goonga kan nani, min ko goonga kan mi wonani. Mi yiɗaa naafiyaagal, mi yiɗaa fenaande. Oui. Allo, oui, on jaaraama. On jaaraama, na alaa toon? Eh, na alaa toon, hiɗon e jam? Jam toon. Golle ɗen no sottude seeɗa. Ça va, ça va. Awa, Allah jaaraama. Tigi tigi on, min welti fota wona seeɗa fii sensibilisugol yimɓe ɓen. Kono ɗo haray kadi ko woni min kadi ko mari ko mi wattata ɗo, haray tigi tigi on enen ɓe rewɓe fulɓe Fuuta jooni tigi tigi on ye watta yila fota wona seeɗa. Tigi tigi on problème ji ɗin ɗuuɗi, moƴƴa non sengo côté men quoi. Enen kadi annden tigi tigi o wona enen tun woni leñol quoi, leƴƴi ɗuuɗuɗi no woodi. Habbi mi précise alors. S'il vous plaît, ne partagez pas l'audio. Ne le partagez pas. Accitiren ni partagugol audio, accitiren ni wirtugol e vie privée makko on. Woto naɓan mo hay e gooto, fii Allah e Nelaaɗo, woten partage hannde kadi. Annde kala partage uɗo ɗo hannde kadi, e haray Allahu Lanɗo no suti an. Haray fii Allah acciren ni. Est-ce on faami? Enen kadi ƴetten exemple e hari yimɓe ɓen avant ko innata nokkeeli ɗin ɓe na e ƴetten exemple e fulɓe Fuuta ɓen. Est-ce on faami? Hari kadi yimɓe ɓen fof ko jiñanta ko jombugol rewɓe pullo Fuuta. Ɓe na sa jombi haray a heɓi, a naati haray a heɓi leñol. Kono non jooni enen duwaaɓe ɓen suurindirgol kadi tawata kadi ko enen wiltindirta. Est-ce on faami? Haray ɗum ɗo moƴƴa tigi, tigi, tigi on enen rewɓe ɓen kadi jooni ƴetten exemple quoi. Jooni ka violji ko enen rewɓe fulɓe Fuuta ɓen. Ko tigi tigi on bone, kala jooni bone waɗuɗo ko warindirgol, ko wiltindirgol ko enen, on faami? Franchement, debbo on, elle a très mal agi, ko mo waɗi ko moƴƴa. Tagaaɗo, tagaaɗo wiltataake. Est-ce on faami? Hay si tawi, par exemple, mawɓe ɓen no boni. Est-ce on faami? Oui. Hay si tawi, par exemple, mawɓe ɓen no boni, kanko, wonaa kanko, wonaa kanko woni Allah. Est-ce on faami? Gooto mara droit jugugol goɗɗo. Min ko mi wonɗo, mi alaa droit jugugol o, min na onon so waɗi ɗum ɗo, naata yiite ma o naata aljanna. Hay e gooto anndaa ɗum. Est-ce on faami? Kanko ko woni ɗon, haray no gasa, haray na no gasa, kanko on waɗɗo ɗum. Tigi tigi on, on jiwo himo boni mille fois plus que ɓen mawɓe. Est-ce on faami? Kanko kadi non, kanko kadi non yo anndu hannde o waɗii ɗum ɗo, ɗon anndi tagaaɗo nde mo waɗa huunde nden, yo miijito fota wona seeɗa. Kanko o waɗii ɗum ɗo. Est-ce que kanko o analyse, kanko goɗɗo jogaaki hay fus e makko? Kanko depuis ko o heɓa haa ko woni nii nii, elle est parfait? Point d'interrogation, goɗɗo annda. Ko woni tun ko o waɗi kon, o waɗi ko moƴƴa. Wallahi min mi tori Allah, yo Allah Lanɗo on yaafo en, okkora en ko faalɗen kon, danda en ko wulɗen kon. Kono non o wiltindiral ɗo, ɗum ɗo moƴƴa. Watta non ɗon kadi yimɓe ɓen kala jogiiɗo o audio, ta hay e gooto partage mo. Est-ce que on faami? Kono non o debbo ɗo ko waɗi kon, yo anndu tun hannde o waɗi ɗum ɗo hannde mo ka dambugal woɓɓe. Kono kan kadi janngo yo habbo goɗɗum ka dambugal makko, aduna on ko non. C'est ça. C'est ça, ok. Min hari ko ɗum ɗo mi mari ko mi haala. On jaaraama, albarka, mi weltike fota wona seeɗa. Merci. Bon, miɗo accude intervenant seeɗa, mais au moins, jonne juste avis mon on tinna feƴƴen quoi, parce que moodi an no ley kanko e ɓiɓɓe ɓen ɓe habbi la. Donc seeɗa, et puis en continue si ɗon faala janngo débat on, ok? Donc, haray miɗo accude jonnon, miɗo ƴettude nodduɓe ɓen ganani, adduɓe ɓen lien on, ko ɓen ɗon mi woni ƴettude. Donc haray vraiment 1 minute, 1 minute quoi. La femme a mal agi. Vraiment, min, mi tawta debbo few, mi tawtata mo, mi tawtata warɓe ɓe modiraaɓe mum, mi tawtata kadi wirtayɓe suga ɗi piiji ɗo quoi. Wirtayɓe vie privée goɗɗo, mi tawtata mo few. Yo Allah dandu en suga ɗi piiji few. Min mi yiɗa ɗum ɗon few. Mi yiɗa naafiqiyaagal. Si mi noddi on, essayez ƴetton tinna fii Allah nani onon adduɓe ɓen lien on. Donc, essayez de prendre vite. Donc, kala ko goɗɗo wowli fii ɗum ɗo, haray ten jaɓu partagugol hay e fus. Donc, voilà, haray partage, haray vraiment, wote, voilà. Oui. Allô? Allô? Oui. On jaaraama, ɗo nande? On jaaraama, oui, miɗo nande. Ah, ok, ko fii yo vidéo mon ɗon e wolde fii mun ɗo. Mais so inni onon, vous êtes pas, on ɗon woni contre ko debbo o waɗi ko, mais ça, c'est pas une vérité. Ɗon doit wolde goonga on. Non, mi fenata, mi yiɗa fenaande. Je suis désolée, mi fenata. Non, na fenaande, parce que là, debbo on, elle a ses raisons pourquoi o waɗi ɗum ɗon. C'est juste pour nous ouvrir. Même si elle a ses raisons, ce n'est pas une raison wirtugo goɗɗo ka réseaux sociaux. Wirtugol bonnana goɗɗo aduna makko on, ce n'est pas une raison, ma sœur. Je suis désolée. Mo waɗi ma ɗum, est-ce que ɗum ɗo welete? Si goɗɗo ƴetti aduna ma on ko yewtuɗaa ɗo, ukki ɗum ka réseaux sociaux, est-ce que welete? Non, woɓɓe ko preuve fonno e falde, parce que menen meɗen anndi ustaasi ɓen, ko menen e maɓɓe wondi ga, vous voyez, menen ɓiɓɓe amen no yewde toon. Annduɗon ɓe wo waajeeɓe, mais woto ukku adunaaji maɓɓe piège on, ɓe ukkon ɗum ka réseaux sociaux. Je suis désolée, waɗetaake wirtugo hakkunde meɗen, c'est pas bon. Hi, haray ko waɗi kon, c'est haray, ça ne se fait pas, mais non, ɗum ɗo, c'est juste pour nous ouvrir les yeux, ko anndingol awa ɓe ɓe men wondi, il faut se méfier de ces hommes, parce que ko ɓe watta kon, c'est pas bien. Iɓe immorde e diina l'islam, e ɗuma ligue islamique on, e bonnugol ɗuma l'islam on. C'est pas bien, parce que ɓe mawɓe ɓe, na ɓe fayɓe. Ɓe naɓude rewɓe ɓen hajju, ɓe naɓude ɓe umra. Donc, hiɓe ka nder juulirde. On nani, ko vie active on hiɓe waɗde e mum. On faami? Mais so faalanooka, ko ɗo udditanta ɓe baafanga? Parce que à la fin mo innude ɓe, à la fin mo innude ɓe, ko honde tuma ari to ton, ko honde tuma ara ton, neeɓi ara nun ɓe yiidaali. Ko honɗum, parce que gorko no hooli mo, taska ko honɗum o udditanta mo baafanga? No ɓe yewtiri non, si mo anndi ustas no waɗde goɗɗum ko boni, si mo yiɗi ustas, maa ɗum si mo faalana ɓe ko moƴƴi, o waajotono ɓe, wonna ustas ko waɗɗon ɗo ko moƴƴa, so waajike ɓe une fois, deux fois, trois fois, ɓe nanaali, ko waawi ɓe wirtude. O wowla ka audio, o inna, "A, mi wowlanii non ɗum ɗo, ɗon duwano waɗde ɗum ɗo, o waɗaali." Taska ɗon fof annday. Mais elle a commis d'erreur, il faut se dire la vérité. Hi, peut-être o waɗi erreur, mais haray est-ce que na kadi ko justificatif ko wonno e ɗaɓɓude? Parce que haray ko preuve o faalano. Est-ce qu'il y avait pas quelqu'un? E hattu hakkunde maɓɓe ton, hay so preuve, mais ene, est-ce que hari ɗen annduno problème ɗo hakkunde maɓɓe? En annda. On n'avait pas besoin d'être au courant. In besoin naaki anndugol ka. Ouais, en annda. Parce que mais non, kono depuis neeɓi. De toute façon, ma sœur, ko woni Bruxelles ɗo, ko miɗo anndi ko na Belgique, na Bruxelles jooɗi ɗon. Ko woni ɗo, ko menen tun waawi ñaawude ɗum ɗo, faama ɗum ɗo. Billahi wallahi. Voilà. Piiji no waɗa ɗo, mais ɗin ɗon fof si yaltii ɗo, je te jure, buy eggay ɗo. Donc, yo acce ɗo rek, yo sutura o wonu ɗo. Mais ɗum ɗo non, voilà, ɗum ɗo non, yo wonan en honno exemple e faamuye yimɓe ɓe reeno, worɓe ɓe reeno, rewɓe reeno, voilà. Ko woni ɗo ko wowlotaako. Yimɓe wonuɓe ɓen Belgique, yimɓe wonuɓe ɓen Belgique, mi wowlana on goɗɗum, yiɗon tunninde en enen fulɓe ɓen Europe ɗo. Yiɗon bonnude en innde yimɓe ɓen Europe ɗo. Parce que hannde kala problème ko nanɗen ko Belgique. Kala ko nanɗen ko Belgique. Kala ko nanɗen ko leñol men, he divorce ko woni Belgique kon. Mi sikka ɗum no ɗuuɗi nokkeeli ɗi. Problème ji ko woni Belgique kon. Mi sikka ɗum no ɗuuɗi nokku kon. Yimɓe wonɓe ɓen Belgique, ɓe wirti fulɓe ɓen aduna Allah on fof muɗum. Vraiment, yen accu. Ko woni waɗde kon Belgique, yo feƴƴu. Mais ustas ɓe ɓe, yo ɓe wowlu goonga ka, wota ɓe jooɗo ɗo e jiiɓugo adunaaji rewɓe ɓen, jiiɓa adunaaji maɓɓe ɗin. Ɓe wowla tout et n'importe quoi, parce que kamɓe kadi ɓe mari erreur ji bus ko ɓe assumata. Donc, yo ɓe accu ɗin piiji. Wona Ummu ko warano ɗo, yimɓe ɓen harno duwano yaltude ka yaasi manifesto, renda mo hommage, ɓen ɗino non, ɗum ɗon duwaka waɗde, ɗum ɗon alors ɓe waɗde pire que ça, yiɓe yawde ɓe bonna dewle yimɓe ɓen ka cuuɗi maɓɓe. Yo ɓe accu, yo ɓe accu, parce que sinon gooto hoolotaako ɓe ɗo, ɓe waawi jannude kala mo ɓe faalaa ka réseaux sociaux ɗo, gooto ndaarataa ɓe. Voilà. Parce que ko wolɗaa ɗon kon, ko noon tigi le. Ɓay men inno men yalta, ɓe inni men, ɓe inni rewɓe maɓɓe, ɓe yaltuɗo fof, ɓe huɗay ɓe, ɓe waɗay ɓe ni e ni. On faami? Voilà. Donc, min ustaasijo, min miɗo anndi mo. Min, ko une fois mi naɓi ɗon suka ngon, ko kamɓe inscrivi mo. Mais vraiment, min, je m'attends. Tigi yo waɗu sutura sa. Anndi a fija, yaw fija. Mais diina l'islam on, ta naadu mo e mum e waɗugol bonki. On faami? Ko fodi e feƴƴude Bruxelles ɗo kon, ɗum alaa hay nokku. So wii kadi divorce ji ɗin, worɓe ɓen alaa e waɗde ko duwa waɗde ko on fow. Billahi wallahi, jombaaɗo wonno faalaa mayde ka dewgal mum. Sa yi hannde no goɗɗo no jokka porto, ou sénégalais, ou maninka, ou ɗuma, vraiment, haray ko leñol maa ngol woni on alaa e faamondirde, c'est tout. Rewɓe ɓen no woni fautif, worɓe ɓen no woni fautif. Dew wondigal wela fii. On faami? A anndataa ko ɓe jokki, ɓe wolantaama ko ɓe watta, hiɓe suuɗiti. An a wonda e maɓɓe haa maaya. A anndataa ko wondu woni e maɓɓe. Est-ce que ɗum kadi no weli? Ɓe fijirtaa ɓeyngu maɓɓe ka nder cuuɗi, ils s'en foutent ko si ɓe yalti, ko sifa ɗi ɗo problème ji ɓe heɓata ɓe. Sa fijiraali ɓeyngu maa ka suudu, a fijiray jiidiraawo mo yaasi, wolen goonga. Ah, ɗum non ko goonga. Ɗum non ko goonga. E voilà, ko ɗum woni ɗo non. Ko ɗum woni Bruxelles. Moodi, menen worɓe amen ɓe, menen men anndaa ɓe. Ko si ɓe yalti yaasi, rewɓe ɓen accaparé ɓe, henndoo ɓe, ñaama mbuuɗi maɓɓe ɗin. Ko ɗum woni ɗo. Les gens, ils disent pas la vérité. Faut appeler le chat par son nom. Voilà. Parce que min, si ɓe jaɓuno, mais yimɓe ɓe manifestayno, hay ka juulide ɓe raɗeteno, ɓe yaltine nder ton. C'est tout. Parce que min ɗo mi accataa goy. Aha. Merci. Voilà. On jaaraama. Ah, pardon, nani, awa, on jaaraama. Oui, ko woni feƴƴude kon Belgique ɗo no hulɓini, no hulɓini. E wona o manifestation pour rendre hommage à Oumou, ils ont dit non. Ils ont dit Allah lanɗo on, e mi anndaa honno yaltuɗo wo huuɗa e mo maa ɗum suga ɗin piiji ɗon, ɓe yaafantaako rewɓe. Accee suga ɗi piiji, accee. Son jannay, jannee ko woni kon ka Islam tigi, tigi, tigi. Woto on aru ɗo jannon luwaaji mon ɗin, onon tigiri ko Allah lanɗo muuyana hay e gooto. Hiɗon ɗo e posugol luwaa hoy mon koy. Parce que c'est vrai, si innaama wirtindiral, rewɓe no waawi wirtude worɓe ɓen, worɓe ɓen no waawi wirtude rewɓe ɓen. Ça veut dire fow no waawi wirtindirde, mais yeeso portooɓe moƴƴanaa en. Yeeso janano ɓe ɓe moƴƴanaa en. Ko innde men nden fof muɗum bonata, en heɓataa valeur kala ka yehirɗe e nder aduna Allah fof. Hanki miɗo jooɗinoo concert de Salifou Keita. Portoojo har no jooɗii binde amen ɗon. Mo yewtudude hari e kotiraawo mo innde a, ko la Guinée, ko Guinéen ɓe. O inni a neeɓaali hari piiji feƴƴiino la Guinée ka. Mi nanii innde mum la Guinée, il y a pas longtemps, il y a des choses qui se sont passées en Guinée ka. Donc, ɓe yewti ɗon, donc, ils sont au courant de tout ce qui se passe dans notre pays, ils sont au courant de tout ce qui se passe, ko woni hakkunde meɗen kadi ka leydi maɓɓe ɗo. Jooni, ɓe anndude en par cœur, parce que ko woni wo ka réseaux sociaux, mais kala ko naati ka réseaux sociaux yaltata, hay sen effaci haray no enregistra. Yimɓe ɓen yo ɓe accu, wonɓe ɓen Belgique ɗo, ustaas ɓe ɓen yo ɓe accu, parce que son continueri ni men heɗotaako on, son continueri ni gooto ndaarata on, si ko penaleeji wonɗon jannude yimɓe ɓen ka réseaux sociaux ɗo, hakkunde e Allah, yimɓe ɓen ko waɗoton kon ɓaawo ton haray ɓe suti, ɓe waawi on wirtude. Donc, wattane yila wowle goonga kan, woton ɗaynu yimɓe ɓen wowle goonga kan, accee kadi rewɓe ɓe heɓa liberté, accee menen kadi rewɓe men jonnindira juuɗe, hara wonaa yo ƴettu ɓe fermon ɓe tun ka cuuɗi, fermon ɓe ka cuuɗi, onon yalton ka yaasi, yawon waɗon kala ko faalaɗon. Parce que ɓeya rewɓe ɓe wirtay on, ɓeya rewɓe ɓe tunninay on, ɓeya rewɓe waɗa comment ça se passe. Donc, wala wattane yila ko woni feƴƴude kon. Fof no mari liberté, ɓiɗɗo huɗaaɗo alaa. Ko ɓiɓɓe barkinaaɓe tun. Gooto heɓa ɓiɗɗo mum, fii e on tigi woni esclave goɗɗo. Donc, wattane yila ko wonɗen waɗde ko wonen hono heɓen liberté no wuuriren adunaaji men ɗi no faaliraɗen, no fotten ka nder dewle. Hein? Papa, il t'appelle. Oui, j'arrive. Attends, s'il te plaît. Ouais, ben, il attend, j'arrive. Donc, voilà, wattane yila ko woni feƴƴude kon, ok? Wattane yila, parce que sinon moƴƴanaa en. Waajondiren, wowlen goonga kan, sen inni ko penaleeji tun wowleten, en yaarataa yeeso, nani? Min mi yiɗaa naafi'iyaaga, mi faalaaka naafi'iyaaga, mi faalaaka few, mi faalaaka. Donc voilà, min si goɗɗo jannay lan, yo jannan goonga tan, to jannan fenaande few. Min miɗo anndi ko woni feƴƴude kon Belgique, hein, miɗo anndi, hein, na e Belgique tun, miɗo anndi, parce que rewɓe no wullitaade, worɓe ɓen no wullitaade. Oui. Allô? Bon, mi mara tan. Jonne avis mon, parce que je dure pas longtemps là, hein. Ah, ça a coupé. Oui. Oui, attends, j'arrive, s'il te plaît. C'est important ce que j'ai en train de dire là. Sers-moi un verre, s'il te plaît. Sers-moi un verre. S'il te plaît, sois gentil, laisse-moi un peu là. Oui, mais donne-la à manger là. J'arrive, s'il te plaît. J'arrive, sois gentil un peu, j'arrive. Allô? Oui. Général, mi noddii ma, mi ƴettaali. Allô, oui. Allô? Oui. On jaaraama. On jaaraama, mi alaa toon. Ah. Ok. Bon. Comme mi noddi ɗo. Ah non. C'est pas toi que je voulais appeler. Pardon. C'est Diallo. Donc, vous avez une minute, une minute, hein, pas plus. On nani modi ano noddude lan ka, mi tinno. En continue e jemma débat on nani kikiɗe ɗo. Si mi ŋoŋi mi yaha mi waalo, mais si mi wallini booba on vers 21 heures, en continue e débat on. Si Allah jaɓi, ok? Mais mi noddii ma Isatou, mais ƴettaali. Mi ƴettitii ma awa jaabo. Waɗen tinna nani. Jonne avis ji mon ɗin juste. Allô, on jaaraama, sœur Aïcha. Eey, on jaaraama, na laata. Tu n'en peux plus, mon mari n'en peut plus. Ben oui, mo faala woni yo men yara verre, ko ɗum waɗi walla noddirde ɗo. Oui. Ye, ko fii o problème ɗo. Donc on jama on sensibiliser tun, parce que si goɗɗo woni waɗi huunde, tigi tigi. Il y a 400 personnes qui me suivent, c'est pour ça que je fais vite là. Merci ma chérie. C'est gentil. Allô? Oui. Ah, voilà, là. Ah. Ah bon, mo sonji de là, non? Arrête. Ouais, voilà. I'll give you the À tout à l'heure. Tu donnes quoi, là? Mais le petit pot, Oh, là. You can give it. Et l'autre, le verre, là. Dans le frigo? Ouais, tu chauffes 30 secondes, c'est bon. Non, tu viens pas sur le live. Pas ouvert, là. Oui, ouais, juste ça, et puis le petit pot, et puis après, je viens le mettre au lit. Ben, hier, sinon tu prends l'autre. Tu prends n'importe, sauf le pot là, en verre là. Bah, tu me dis le pot en verre. Mais non, mais le plastique. Il y en a en verre, il y en a en plastique. Tu prends en plastique. What need to be done? I will let you know. I'm talking to my mom. I will let you know. Yeah, I'm waiting for the Sur un sujet très important. J'arrive. Rien. Ben, parce qu'il m'a fait bisous, c'est tout. Oui, miɗo heɗi ma. Yeah. Min ko fii o problème wonɗo waɗde ni, sensibilisugol yimɓe ɓen. C'est très important parce que si goɗɗo waɗi bone, on tigi no duwa walliteede. Mi sikki tun kamɓe ɓe waɗaaɓe ɗo, ni hiɓe tigi tigi hiɓe eta hulɓiniiɗo. Ko Allah wallata ɓe tun, ta ɓe miijo hay wartagol ma waɗugol piiji goo. Kono hare kadi hiɗe wasiyo kamɓe ɓe nodditiiɓe sunna, wattangol yiila. À partir de ma ɗum ɗo hannde kadi, à partir de ma ɗum ɗo hannde kadi ɓe reenoto, kono hara ɓe ɓurtu reenagol. Parce que ɓe Facebook, woɓɓe lutta ka Facebook, jooni système maɓɓe on, ko innugol mi faalama jombude. Ɓe joɓenna ma, ok, yahon. So woni ɓe invitiima e mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe ara haa ka suudu mawɓe maɓɓe ɓen. Ɓen inna, "E min ko ustaasiiɓe amen tedduɓe ni." Ɓe welto ka ɓe henna ɓen, ɓe faalana jombande jiwo an on. Ɓe ƴetta juɓɓe, ɓe naɓa ɓe, ɓe waɗa kalla yiɗa herlaaki. À partir de ma hannde kadi, sa ɓe humpitike ma, ɓe anndi ka woni on bo. Hay nodduɗaa ɓe ɓen ma ɓe alaa tan. Ɓe alaa tan. Waɗi plusieurs fois, haa juɓɓe gayni jooni fiidugol, anndaa hay ko honɗum jooni waɗata. Jooni, so a yi ɗum ɗo, ɗo waawi waɗde ɗum ɗo plus de 1 heure 26 minutes, tawa annda enregistré, hiɗa wolde haala gokka, cowtata gokka, ko sinaa fii ɗum ɗon tun. Anndi ɗum ɗo a waɗiino, a suttino haa Allah tigi tawi, tigi tigi ko ma o holla ma. Yo Allah taw non hara ko ka hoore leydi ɗo tun, ɓe waɗani ɓe wirtere nden, yaafano ɓe bakkaat. Ok. Awa. Cher John, vraiment waɗi ko boni, kono kamɓe kadi ɓe duwa mefiyaade. Yo Allah yaafano ɓe ko waɗi kon, yaafo kan kadi sonnaajo waɗɗo ɗum ɗo. Min haray ko ɗum ɗo min mari ko mi wiya. Ok, merci beaucoup. Bye. Awa, awa, bye. Oui, mi yahi mi danko chéri an ko ɓay mo jonnude bobo ñaama, après mi accita on ɗo. Mi yaha mi wallina bobo an o. Et puis, si ɓe fof ɓe waalike, min continue e débat on jemma. Kadi salon, ok, en continue si Allah jaɓi. Haray ko en calme histoire ɗo, haray vraiment, et puis, fii no ɗum ɗo réglo quoi. Et puis no ɗum accira kadi hakkunde meɗen ɗi janfaaji piiji moƴƴa, moƴƴa few, janfa moƴƴa. No hulɓinani en moƴƴa non. Bon, alaa ƴettude.